Selaw tutan ahcun Siama le Thiang Thlarau sawmnak zapei veng in kan zapi zapei sawm ta usih. Ya, tuzan a zan linak tiang zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika ah tuzan ah hi vialte Khrih ah u le nau hawikom vialte Bawipa bia i hrawmṭi ding i a rak chuakmi fanu fapa vialte Bawipa nih nan cungah daihnak tlunter ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Thessalon cakuat pakhatnak kan kau hna lai. Thessalon cakuat pakhatnak. Thessalon cakuat pakhatnak dal nga caang 16 in caang 17 caang 18 ka rel lai. Thessalon a hmai zongah ṭhutnak a um ko. Thessalon cakuat pakhatnak dal nga caang 16 in caang 17 caang 18 ka rel lai. A zungzal in i lawm u. A zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Ka rel ṭhan lai. Thessalon cakuat pakhatnak dal nga caang 16 in caang 18. A zungzal in i lawm u. A zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hitin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtmi hna, aho paoh kan si ah hin Pathian nih hin zeidah a ka duhpiakmi a si ti hi aho paoh kan si ah hngalh kan duh ngaingai. Atu ah Bawipa zaangfahnak in atu US ah Texas Belton Emmanuel Prayer House ah khin kan nupa tein kan i pumpe ve. Atu kan i pumpeknak hi volunteer in kan i pumpeknak hi kum nga chung si ve cang. Mah khin a hlan ah cun catlap te khin thlacam hi kan rak cahter tawn hna. Cu lio cu a rak rami khi an rak tam tuk lo. Catlap tein khin bulletin bantuk tein khin catlap tein khin an min ṭialnak, an inn address ṭialnak, an telephone ṭialnak, thlacam an cah duhmi ṭialnak te khin kan rak pek tawn hna. A um i Bawipa nih pakhat hnu pakhat in luatnak damnak nunthlennak a pek hna tikah minung kha an ra thluahmah an ra thluahmah i mah khan atu cu telephone tu in khin online tu in khin registration register khi kan tuah cang. Lama ah hin a zan khatnak zongah ka chim i thlacam ca a tammi lakah khin mu Bawipa aw theih ka duh timi mu cu hnu ah cun Pathian nih hin zeidah a ka duh piak Pathian nih hin zeitindah nung seh ti a ka duh timi thlacam cahmi hi tampi hi thlacam cahnak ah kan tonmi si. Tuzan zongah hin aho paoh kan si ah hin Pathian nih zeitindah nung seh ti a ka duh hnga ti khi hngalh a duhmi tampi kan um lai. I tuzan ah hin Pathian nih a kan duhpiakmi cu a zungzal in ai lawmmi kan si dingmi kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Hallelujah. Pathian nih a kan duhpiakmi cu zei bantuk dirhmun kan phak hmanh ah hin ai lawmmi kan si dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti kha a pakhatnak ah nan sinah chim ka duh. Zeitinti a zungzal i lawm u ti a caan caan ah a ti lo mu na cabuai cung i rawl a um caan lawngah na rianṭuan a tlamtlin caan lawngah na dam caan lawngah a ti lo a zungzal in i lawm u ti a zungzal in thla cam u ti zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u ti zei bantuk thil nan ton hmanh ah ti caah hi mu dawtmi hna kan duhmi lawng hi kan tong lo cu kan duh lomi zong kan ton ko cu hohmanh nih zawt kan duh lo cu kan ton ko cu mu ahohmanh nih sungzatlak kan duh lo cu sungzatlaknak kan ton ko cu mi nih kan kong a kan ceih dingmi hohmanh nih kan duh lo cu a kan ceih ko cu mu ka chim duhmi cu kan duhmi lawng hi vawlei a si caan kan tong lo kan duh lomi zong hi kan ton ko. Hopoh fanu fapa kan neih tikah kan fale hi tlamtling hna seh ti cu kan duh dih. Nain kan duh ning lawng ten. thil a kal lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih cun zei bantuk thil na ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna tiah a ti. Minung tampi kan i lawm kho lo. Kan i lawm kho bak lo. Kan ni nain ti kan chunglei hi a ni lo. Kan i nihter lengmang ko. Chunglei ai lawmh lo ahcun i nihter lengmang ca hau ko le. Tin ti. Hmur zong kha si kho na lo den. Iti man ti khau lo mu. Chunglei a chuah ve lo ahcun ti. I tuzan ah hin Bawipa nih an duhpiakmi cu a zungzal in ai lawmmi na si dingmi kha Bawipa nih an duhpiak bakmi cu si. Kha kan nu pakhat nih thlacam a rak ka fial bal cu thlacam a ka fial i ka fanu thla rak van ka campiak ve ta telephone tein Bawipa nawl ka ngai bak la a ka ti vai rawl Bawipa nih ul seh cu zat a ti zongah khan ka ul bak la Bawipa nawl ka ngai la cucaah cun thla van ka campiak ve a ka ti le ka nu Bawipa nawl ngeih ding bak ahcun timhcia na si ko ti ko ka ti la a ka si tuk ka thih zongah Bawipa nih mu cu zat rawl ul seh thla cam seh a ka ti ahcun Bawipa nawl ngeih ding bak cu ka i timcia bak le dok kan chawnh cu a ka ti e si cun thla kan cam piak la ka ti telephone cun thla ka cam piak i Bawipa na fanu hi zeidah na duhpiakmi a si tiah Bawipa ka halpiak. Bawipa nih a ka lehmi cu i lawm seh ti. I lawm seh ka sinah Bawipa kai lawm tuk ti kha chim peng seh ti. Bawipa kai lawm tuk Bawipa kai lawm tuk timi kha lawmhnak chim peng seh mi hi ka duhpiak a ti. Ro ul zong a fial lo. Ma kha vai amen ka van pe khan zeitin ni zeizah thla Bawipa nih cun ro ul seh a ka ti a ka ti. La a ka nu Bawipa nih ro ul seh an ti lo a zungzal i lawm seh an ti Bawipa kai lawm tuk Bawipa Jesuh kai lawm tuk tiah Bawipa sinah lawmhnak na chim peng ti ah a har tuk ah hi tluk ka fa bun zeitin hmek Bawipa Jesuh kai lawm ka ti khawh la kha Dawtmi hna, tuzan ah biahal kan duhmi cu nei lawm maw? Na thinlung hi lawmhnak in maw a khah? Vuivainak in dah a khah? Phunzainak in dah a khah? Sivanghnak in dah a khah? Lungretheihnak in dah a khah? Thinphannak dah a khah timi kha tuzan ah kan thinlung i hlet cio hna usih. Jesuh min sawm kan duh hna. Dawtmi hna, atu caan ah cun mu mi nun zoh caan si ti lo. Anih khi tuzan thawngṭha ṭha te a ngai hnga maw ti ruah caan si ti lo. Keimah hi zeitindah hi biatak hi kai lak khawh la le zeitindah hi a bia ning ka nun khawh lai ti tu hi kan ruah deuh awk si cang. Mu fale ca ruah caan zong ti si ti lo. Kan pawngkam kan unau kong mu ruah caan zong si ti lo. Mu kanmah nun thlen caan hi a si cang ee. Cucaah cun tuzan ah hin na thinlung kha van i bih ve ṭhan law na thinlung hi lunglawmhnak in maw a kha dawtmi hna na thinlung lawmhnak in maw a kha asiloah lungretheihnak in dah a kha asiloah sivaknak in dah a kha asiloah phunzainak in dah a kha na thinlung kha nangmah te nih na hngalh ko zei nih dah na thinlung hi a uk lawmhnak in maw a khah asiloah phunzainak in dah kha tuzan ah chim ka duhmi cu Pathian nih a kan duhpiakmi cu zei bantuk kan ton hmanh ah lunglawmhnak in kan khah dingmi kha Bawipa nih a kan duhpiak timi te kha tuzan ah nan sinah pakhatnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna zei bantuk kan ton hmanh ah hin Pathian fale kan si caah ai lawm kho bakmi kan si. Hallelujah. Zei bantuk harnak kan ton hmanh ah hin Bawipa cung ai lawm kho bakmi kan si. Zei ruangah nang le kei cu Pathian fa kan si i kan tonmi kha a ṭhalomi lo ko hmanh sehlaw cu chungah nei lawm ahcun Bawipa nih a ṭhalomi kha a ṭhami an thlenpiak khawh. Cu ruangah cu ai lawm khomi kan si. Zei ruang ah dah harnak kan tonnak chung zongah ai lawm khomi kan si ti cun kan pa cu zeizong vialte cungah nawlngeitu Pathian a si caah ai lawm kho tukmi kan si. Lawmh dingmi a um lo lio zong ai lawm kho tukmi kan si. Zei ruang a um lomi chung zong a bia in Bawipa nih cun kan herhmi kha a kan khanpiak khawh ko caah khan ai lawm khomi kan si. Cucaah cun tuzan ah hin na nunnak ah fak pin bia i hal tuah. Pathian fa na si bak ko caah ai lawm khomi na si. Tuzan i ka chimmi lawmhnak hi cu Pathian fale lawng nih kan ngeih khawhmi si. Hi lawmhnak hi cu zumtu lawng nih kan neih khawhmi a si. Dawtmi hna, na zaw maw? Bawipa nih an damter khawh ko. Cucaah cun na zawt zongah i lawm ko ti kha ka chim duhmi cu si. Na zaw maw? Bawipa cung i lawm ko zei ruangah na zawtnak kha Bawipa nih an damter khawh tuk. Na si a fak maw? I lawm ko. Bawipa nih cun na sifahnak chungah thluachuah an pek khawh tuk. Cucaah cu i lawm ko. Na der maw? Bawipa cungah i lawm ko. Zei ruangah na dernak in a ṭhawnnak a langhter la. Hallelujah. Kan derthawmnak Bawipa nih a ṭhawnnak a langhter. Cucaah cun a derthawmmi dirhmun na phak zong khan Bawipa kai lawm tuk zei ruangah ka derthawmnak na ṭhawnnak na langhter lai caah na min thangṭhat si ko seh ti ko hna sih. Bawipa cung ai lawmmi si ko hna sih ti hi Jesuh min sawm kan duh hna. Na minung tampi hi kan i lawm kho lo. Zei ruangah kan tonmi lawng kan zoh cu. Zumhnak nih cun kan tonmi kha a kan zohter lo i zumhnak nih cun Pathian kha a kan zohter. Zei ruang dah kan i lawmh khawh bak lo ti cu Pathian kan zoh bak lo. Kan tonmi lawng te kan zoh kan hmai te lawng kan hmuh khawhmi si. Dawtmi hna, na piahtana lawng, na harnak lawng na zoh cu zeitindah Bawipa nei lawmh khawh lai? Na harnak cungah bawi a simi cungah khan amah ah khan na, na zumhnak na thinlung na mit na chiah si cu ai lawm kho tukmi na si ko lai. Zeiruang cu chung cu amah nih an khamh khawh tuk. Ka tahchunhnak pakhat ka van chim lai mu. Uh, uh, a hramthok ka van chim ko lai mu kan i fian khawh nak hnga ding caah 2019 masi 20 dah si kha covid a van i thok ka te kha ti mah khan thlacamnak tlang zong kha thla ai khar thla thum ai kharnak khan a hnu ah cun ah zei paoh siseh rat a duh komi cu an ti le thlacamnak tlang hi ai ong ṭhan atu kan umnak hi mu ai ong ṭhan le mah khan aho paoh kha rat a duhmi paoh kha an ra thla an cam an ra le 2020 ah khan si pastor nu le kan pu kha ruah lo pin covid an si la atu ka chim bantuk an nih cu an i ralring tuk ruang cu anu kha nung rih cu mu kum sawm kua reng lo a simi anu kha a nun rih tikah khan an i ralring tuk le mak zong an i ṭet ko bu in khin a mak tuk Covid cu an van si. Covid cu an van si i Covid zong ah cun a zual deuh le zual deuh lo khan um. Annih kha an zual ngai. Pastor nu lengmang cu a thaw chuah ding tiang khi ai harh cang. A ti le thaw chuah khi ai harh tuk cang. Mah khan Bawipa a fak tuk cang ka celh ti lo rak ka la ko a ti. Thla a cam. Bawipa thawchuah kai har tuk cang i ka tem cang. Nangmah nih ka nunnak hi rak ka la law ko tiah thla a cam. Thla a cam dih bak hin a ka auh. A ka auh le ṭha tein khan vai rak i khuh dih a ka ti. Na covid a si caah khan kan chawnh sual lai rak i khuh dih law rak ka tong law a ka ti. Le kan i tong le meng a ka ti. Bawipa sin i ka phak sual ah, Bawipa sin i ka kal sual ah thil hiti hin hitin sala timi te kha bia ka ruah. Bia ka ruah i ka mitthli ka tla thluahmah le. No ka ti. No na kal rih lai lo ka ti. Mu no pastor na kal rih lai lo. Bawipa zong nih in la rih duh hlah seh ka hei ti i mah khan ka mitthli kha a tla i no don't cry a ka ti. Ka chimmi tu ṭha te ngeih i zuam a ka ti. Mah khan ka mitthli kha ka van i hnawh i pakhat khat mu ka si sual ah timi te kha bia ka ruah mah khan mah khan ka lawi. Mah khan Bawipa nih a leh. Bawipa nih a leh i Bawipa ka nunnak hi rak ka la ko cang. A har tuk cang a ti lio khan Bawipa nih a chawnhmi cu ka sinah hin lawmhnak chim tiah a ti. Lawmhnak chim tiah ti mah khan Bawipa kai lawm tuk ati anih cu Bawipa nawl ngai tuk mi si cu mu pastor nu cu kan pastor nu cu Bawipa nawl ngai tuk mi si cah khan Bawipa nih khan lawmhnak chim Bawipa kai lawm tuk na cungah hin kai lawm tuk tiah ti ati tikah khan lawmhnak a chim i lawmhnak a chim deuh deuh a thachuah har deuh deuh lawmhnak a van chim deuh a thachuah har deuh deuh tikah khan ka kan pu nih khan ah sizung ah kan kalpi lai ti mah khan a va kalpi a va kalpi tikah doctor te nih khan an van check up tikah cun a cuap ah khan cancer an hmuh le vei level 1 a rak si cancer an van hmuh bak ah khan pastor nu nih khan a van i fian mi cu aw a ti covid hi rak zaw hlah ning law a ti cancer ka si kha ka rak i hngalh hnga lo ti Cancer ka si kha ka rak i hngalh hna lo kha khan ka rak um ko hnga le ani khi se khat ai piah mi cu si ve bak lo cu mu sizung a kal bak mi si ve lo ca khan ka rak i hngalh hnga lo le khi sin thum sin li mu thlop khawh ti lo tiang hmanh khi ka rak phan kho men te asina mah covid thong in hin ka zawt thong in hin ka cuap i ummi cancer zong khi an hmuh khawhnak si ti le amah cu ai lawm tuk hringhran ai lawm tuk i Sizung bak ah khan lawmhnak a va chim. Lawmhnak a va chim i atuk nizan ka chim cang kha si doctor pa nih khan operation nei tuah lo ahcun thlaruk lawng na nung la tiah a ti cu mu. Bawipa sinah khan thla cam i Bawipa nih ka bian maw damter na duh doctor te hmang dah damter na duh a ti. Na bian damter ka duh tiah khan a ti. Bia a khiah. Bia a khiah i mah khan a timi cu pastor nu nih timi cu kai lawm tuk ee a ti. Ka zawt bu ah hin kai lawm tuk a ti. Zei ruangah ka zawt bu zong in Bawipa nih a ka fialmi rian cu ka tuah khawh ṭhiamṭhiam ko ti. Zeihmanh a ka donh lo ti. Mah cancer nih zeihmanh a ka donh lo ti. Mu Bawipa Jesuh kai lawm tuk ti hi a chim peng. Motor a mongh zongah motor hi nazi pakhat te hna hi kan i cit ṭi le ti. Motor cung van ṭhut bak hin Bawipa hi ka ṭhu kho ti la tiah ka ruah ti lomi na ka ṭhutter khawh ca kai lawm tuk ti. Motor van mong mah motor ka mongh khawh ti la ti kai ruah lomi na ka monghter khawh ṭhan ca kai lawm tuk ti. Lawmhnak hi a chim zungzal bia kan i ruah bal lo. Bia hi kan i ruah tuk bal lo. Motor a mongh pah bu hin Bawipa kai lawm tuk, Bawipa kai lawm tuk ti hin lawmhnak a chim i a ka timi cu mi nih cun ziah cancer a si bu in Bawipa cungah hin ai lawmh khawh hnga tiah an ka ti men lai a ka ti. Meng ziah kai lawmh la lo te. Kei cu ka Bawipa hi keimah ka si lo e ti. Kei ka Bawipa cu Jesuh Khrih a si ti. Mah caah cun hi cancer ka pum i ummi cancer hi keimah ta si lo ti. Bawipa Jesuh ta si ti. Ka Bawipa cu Jesuh Khrih si caah hin hi cancer hi keimah ta si lo e ka Bawipa ta si ti. Ka Bawipa nih a duh a lak lai a duh a lak lo si ko. Mu a ti ai lawm kho peng ai lawm kho peng. Kan ṭhutṭi chiar te kan dirṭi chiar te hi a hmurka in a chuak pengmi cu thank you Jesus thank you Jesus thank you Jesus timi khi a chim peng a ngol bal lo zei bantuk dirhmun a phak zongah Bawipa kai lawm tuk tiah a ti Bible nih timi cu thinlung i a khatmi kha kaa in a chuak tiah a ti. Thinlung i a khatmi kha kaa in a chuak tiah a ti. Pastor nu thinlung lawmhnak in a khat timi a fian tukmi cu a hmurka in a chuak pengmi cu Bawipa kai lawm tuk timi khi a chuak pengmi cu si. Mah ca cu a thinlung lawmhnak in a khat ti a fiang tuk. Na hmurka in hin phunzainak lawng te a chuah ahcun na thinlung i phunzainak a rak khat tinak si ko cu. Lung chung i a khatmi dawh hmurka nih a chuahmi cu si cu mu. Cucaah cun tuzan caan ah hin dawtmi hna a taktak le a ngaingai ti ahcun Pathian fa kan si caah hin zei bantuk dirhmun kan ton hmanh ah hin ai lawm kho tukmi hi kan si. Zei ruangah kan dirhmun kha Bawipa nih a thlen khawh tuk ko caah khan Bawipa cungah khan ai lawm khomi kan si ti zong kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Atu i ka van chimmi hi bantuk lawmhnak hi cu tonmi lengah ummi si. Tonmi lengah ummi si. Khatalei ka chim si ahcun atu ka chimmi lawmhnak hi cu kan tonmi ah khin ai pehtlai ti lo. Harnak kan tong maw? Mu Lunglawmhnak kan tong maw timi ah khan ai pehtlai ti lo. Zei thil nan ton hmanh ah, zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hitin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna tiah ti. I pakhat mu a nun bak a thinlung ah lawmhnak a khat timi ka hmuh khawh rihnak pakhat in tatte ka khan rih lai mu. Voikhat cu uh, pastor breakfast kan i dang hna la tiah kan ti. Le okay a ti le breakfast ei ah kan kal hna. Ka dawt nih khan motor mawngh le keimah le amah kha hnu ah kan ṭhu le bia kan i ruah le kan i lawm ngai. Kan i nuam ngai mah khan mah cu July 4th lai khi si le palik khi lam ah palik tampi nih khin lam khi palik an um. Mah ahcun ka dawt kha a van i hnawh deuh tikah khan a speed limit kha a luan. Ma cun speed limit a luan lawng hmanh si loin stop sign ah khan ṭha te khan a dir ti lo i palik nu si mah khan a kan tlaih. A kan tlaih le mah khan mah ahcun kanmah nupa nih cu ai palik an hrang ko e kan ti. An van kan tlaih bakin kan kan chom a palik an hrang ko e kan ti. U palik an hrang ko e kan ti. Ma cu hnu ahcun vai a van kan tlaih le motor innka thlalawng ka te kha a van on le a license le vei kha a license kha a van pek cu mu. Mah khan Pastor nu nih cun mah palik nu cu please a ti mu hong kan zaangfah ko ticket hong kan pe hlah ti khi si cu mu please a ti le mah nu no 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 a ti palik nu nih khan no a ti pastor nu nih kan palik nu cu please a ti le no a ti a luan tuk a ti ticket kan pek hna hau ti pastor nu nih khan sorry sorry warning hong kan pe ti a duh bak lo palik nu nih khan ticket bak cu a van kan pek cu ticket a van ti no van ti khan cu pastor na ka zoh le any circumstance thank you Jesus a nawl a duh ti lo khan cun a nawl cu mu a nawl ko sorry a ti ko nan a duh ti lo caah khan a timi cu pastor na any circumstance thank you Jesus a ti ai lawm tuk ko mah khan ka dawt nih khan a ti a zoh i a kan falmi kha a tam pah zan reng lo si a tam pah i mah khan oh zia ka dawt Bawipa Jesuh kan i lawm tuk tiah mu a taktak ah cu kan ti ve ding pei si cu Bible nih pe a zungzal in i lawm u a zungzal thla cam u zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u Khrih Jesuh chung nan nun ning ah hiti nung hna si tiah Pathian nih an duh hna ti kha cucaah cun Bawipa Jesuh kan i lawm tuk ee tiah ti ko hna usih a taktak la ngaingai tiah cun Bawipa nih hin khi nun a kan cawnpiakmi hmai le motor mawngh kan i ralrinnak dingah nun a kan cawnpiakmi si caah khan kan i lawmh tuk ding si kan tonmi vialte Bawipa nih a kan hmuhpiak dih ko. Cucaah cu kan ti lai ka dawt nih a a si bak hmai le kei ralrinnak bak si tak ka dawt Bawipa ṭha tuk a ti mah khan Bawipa cungah khan kan van i lawm kho i Bawipa kan i lawm tuk tiin khan motor cungah cun lawmhnak kha kan chim zeidah ka chim duh ti si ahcun mu dawtmi hna Pathian fa na si na tonmi vialte hi Bawipa nih a hmuh dih na tonmi vialte a hngalh dih cu ruang ahcun na tonmi kip ah i lawm ko ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si Bawipa nih a onh ruang dawh na tonmi si cu Pathian fa na si i na cung i a tlungmi paoh hi Bawipa nih a onh ruangah a si ko. Bawipa nih an tontermi lawng te a si. Cucaah cun Bawipa nih a ka tonter tiin khan na cohlan thiam ahcun na tonmi kip ah khan ai lawm khomi na si ko lai. Caan tampi ahcun Bawipa nih a onhmi si, Bawipa nih a ka tontermi si ti kan hngalh lo cak hin kan i lawmh khawh lomi khi si. Bawipa nih a ka tontermi si tiin kan cohlan thiam ahcun kan tonmi a ṭha lomi hmanh ah hin ai lawm khomi kan si ko lai ti kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun kan tonmi vialte hi a ṭhatnak lei hmuh khawh i zuam hna usih. Mu thil hi a ṭhat lonak lei si loin mu a ṭhatnak lei in hmuh khawh ai zuammi si ko hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna Pathian lawmhnak hi kan ngeih a herh. Pathian lawmhnak hi kan ngeih bak a herh. Ai lawmmi kan si a hau. Pathian fale hna cu ai lawmmi kan si a hau. Cucaah tuzan ah na nunnak zong van i zoh ve law na thinlung hi lawmhnak in maw a khah asilo phunzainak in dah a khah lungretheihnak in dah a khah thinphannak in dah a khah atu ka chim cang kha mu a taktak la ngaingai ti ahcun ti kan tonmi vialte Bawipa nih a hmuh ko timi kan hngalh ruang dawh kaw ke kan phunzai tawn cu kan i lawmh khawh tawn lo cu a caan ah cu mu kan phunzai khi a tuan tuk tawn tahchunhnak pakhat ka van lak ṭhan lai mu voikhat cu atu kan nih thlacamnak tlang cu Kan pastor nu cu Korean si cu mu. Korean khi an ra tuk ti lo. A tam u hi atu hi Laimi bak kan si. Laimi kan si le kan tlang sikan vialte zong khi Lai holh in ṭialmi ngawt khi si. Restroom na kal i na chuah zong na kut thiang te i ṭawl timi pawl kha Mirang holh si ti lo. Lai holh bak in kan ṭial. A ruang cu a tam deuh hi Laimi kan si cang. I Korean khi a caan ti an ra. A caan ti an ra. La voikhat cu Laimi an si, nuva an si, rat kan du an ka ti, suhsi tuahmi an si. Cu ṭin pin a tuan pi in khin booking, room booking khi an tuah cang. Mehi room hi um kan duh le mah room hi na kan chiah piak kho hnga maw ti khin cu ṭin thlen hnih in an rak ka ti cang. La a a ngah la ka ti le mah room cu ka chiah piak hna. An min zong kha ka chiah dih online khin kan tuah le mu. An min zong khi ka chiah dih mah khan last minute van te ko ni mu. Last minute ah khan South Korea bak in Korea ram bak in pastor pali an rak ra. An rak rat tikah khan annih khi atu kan pastor te khi ti annih khi pastor a upat tuk mi an si. Pastor a upat tuk mi si amah zong pastor si cun pastor zong a upat tuk mi si caah khan room khi a si khawh chungah cun pastor an si ahcun a ṭha bikmi khi pek a duh hna kan pastor nu khi. Lamah te ah khan room kha a zoh le mah kha ka nuva ka chiahmi hna room khi kanmah thlacamnak tlang ah cun khi a kau zong a hme te nain khi ihkhun hna pahnih um ihkhun hna pahnih um ma cucun zunzunnak le tikholhnak te zong khi a um chih makhat te kha si te ah khan min ka ṭialmi te kha a ṭhumh le mah kha Korea pastor pali te kha an min te kha a chiah a chiah le a ka chawnh a ka chawnh le meng ka thawn hna a ka ti nuva kha ka thawn hna e pastor pali ra dik an si le ihkhun pakhat an pahnih pahnih in an it la le mah pahnih hi cu room dang ah thawn ko hna law pastor an si caah a ka ti le kei nih khan Mehi cu pastor an si ca zong si lo miphun thleidan si ko cang ti bak khan mehi Korea pawl hi Laimi kan si ca hin a kan nehsawh le a zei ruang ah dah thlen hnih chung cu ṭin in ka chiah cangmi a hmuh ko nain last minute ah a chimmi cu ziah pastor an si zongah last minute a si ahcun mu sikan ning tem pe a kal ding si cu Zeipoah tan um ve awk a si ko. Ti kha mu, ti kha ka ti, ka ti le ka ka nih cu a zai lo na ka chung le a zai tuk ning hi mu. Hi ka a chuak deng. Hi ka ca khat cang hi ka hei zai tuk ning hi mah bantuk miphun thleidan ka ka nih a chim bak lo mu. Ka ka nih cu a chuahter bak lo nain Hi ka cu a zai tuk ning hi mu. Eh, maka thlacamnak tlang zong hin ka dawt sau kan i pumpe ti la lo. Korea pawl nih va ṭuan hna seh. Miphun thleidan hrim hi ka fih ka van ti cu mu. Khan rawl kan ei ṭi hna pastor nu te he. Ka chawn bak lo pastor nu ka. Kan ṭhu ṭi le ka chawn duh bak lo. A eimi kha a hei ka dawt tuk ve cu aw meng you try ka ti no. I don't want ka ti ka duh lo ka ti please try very delicious ti no a zoh bak hi ka zoh duh lo le a theih a theih meng zeidah a cang ka ti what happened zeidah a cang rak ka chim law thla kan campi la ti chim awk cu ṭha lo cu mu A ka dawt tuk ve tikah khin ka hmai a panh lo men hmanh ah khin mu dawtmi hna dawt tukmi cu ti an mithmai an kaan an chim lo zongah an mithmai kan zohmi bak hin kan i lawm ve ti lo cu mu. Meng what happened? Voi thum hi a ka chim. Mu rak ka chim law kan bawmh khawhmi si cu kan bawmh ve lai e a ti. Chim awk cu ṭha lo cu aw. No zeihmanh um lo ka ti peng. Mah khan voi dang ahcun rawl kan ei dih khin kan ṭhu ta le anmah kan pu le kanmah nupa te khi cu kan tang le bia kan i ruah tawn. Ka ei zazok le ta ko, ka ei zazok le ka dawt ei zok ei zok ka ti lai holh bak khan ka sih pa ei zok ei zok kan chuak la ka ti. Anmah hlan ah kan chuak la ka ti. Ka dawt i zaangfak a hrawh bak kan hrawh. A hrawh bak kan hrawh le motor mawngh kan kal la sau ṭhut ka huam lo ka ti. Dawtmi a ka ti. A ṭha ko lai a ti. Ah, a ṭha ko lai ti cu zeitindah an hmai ka khah ti lai. Room le kan chiah piak hna ka ti tu zan lei phan ding sa Korea le rak ding in si cang. Mu tiah khan ka ti. Mah khan kan lawi. Kan lawi i tlawmpal ah khan pastor nu nih a ka auh. A ka auh i meng a ka ti they cancel a ti. Room kha an cancel i a ti. An ra ṭhan lai lo. Mah ca cun booking tuahmi kha um ko hna sehlaw a ti. Mah bakin te phuhrunnak le ningzahnak in ka khat. Aw, Bawipa ka ngaithiam. Ka rak phunzai a rak tuan tuk deuh rak ka ngaithiam. Tuan tuk ah ka rak phunzai sual. Zeidah na tuah lai timi ka rak hngak lo. Bawipa nih zeidah a tuah lai timi kan hngah khawh lo caan paohpaoh in kan phunzai. Zeitik caan ah dah kan phunzai tiah cun Bawipa nih hi kong ah hin zeidah a chim lai timi kan hngak lo. Bawipa nih zeidah a tuah lai timi kan hngak lo. Hi ka tonmi ah hin Bawipa nih zeidah a chim lai timi kan hngak lo. Hi ka tonmi kong ah hin Bawipa nih zeidah a tuah lai timi kan hngak lo. Mah ruangah cun kan phunzai. Bawipa kan hngak lo. Kan phunzai. Kan phunzai tikah dawtmi hna thil a cangmi a van um tikah cun ahodah a ning a zak ahodah Bawipa hmai khap lo um ti cun thinlung in hmurka a rak phunzai bakmi kan si ko. Kan ning a zah tuk ning hi mu pastor nu hmai ka khap bak lo. Oh zia Bawipa bak nih ka thinlung a ka cawnpiakmi cu mah lio ah khin ziah thla na cam lo ti bak ra. Mah pastor nu nih mah min a chiah lio hna ah khan ka pa zeitin hme si la. Me hi hi booking an tuah cangmi le si. Atu ka pastor nu le min hitin a bunh fawn. Anih le pastor si fawn. Keimah le nawl ka ngei lo. Amah kha le hi thlacamnak tlak nawl ngeitu si fawn. Zeitindah si lai ti mu thla ka cam lo cu. Thla ka cam lo cu a tuahmi ka hmuh ruang khan ka thinhangmi khi si ko cu. Zeidah tu zan ah chim ka duh ti cu mu. Dawtmi hna, zeitik ah dah kan rak phunzai tawn ti si ahcun kan lung a rak sau lo ruang lengmang an rak si. Bawipa nih zeidah a tuah lai timi kan rak hngak kho pak lo. Kan thin kha a sau lo. Kan lung a sau lo hi te ko si mu. Bawipa nih zeidah a tuah timi kha kan rak hngah khawh lo ruang ah hin ne tuan tuk ah hin kan rak phunzai lengmang tawn. Dawtmi hna keimah bantukin tuan tuk ah na phunzai sual cu na ning a zak la. Keimah bantuk tuan tuk ah na phunzai cu na ning a zak te lai. Ka lawi le ka chalh bak lo. Pastor nu chawnh duh lo i ka i umtermi ka ziaza vialte ka kai fi tuk ah ka chalh lo. Thlalang bak ai bi le cameng tial chuak, cameng tial chuak, cameng tial chuak kai ti. Kai hua tuk nak ah khan mu, kai fih tuk nak ah khan thlalang bak ai bi. Pathian nih a ka hmuh nan thei la lo mu. Ka mitthli he bak hin cameng tial Jesuh Khrih min chuak na nun hau lo, na nun hau lo. Nangmah na thih lo cun Khrih nung la lo hi. Nangmah na thih lo cun Khrih nung la lo hi. He tiah kai ṭhawl. Dawtmi hna, na nung rih maw? Na nun ahcun Khrih a nung kho la lo. Nangmah na nun peng ahcun Jesuh Khrih nung kho la lo. Khrih nunter na duh cu nangmah na thih hau. Cucaah Paul nih kei cu Khrih he a vailam tahnak ah thah ka si cang ti. Cucaah a nungmi cu keimah ka si ti lo ti. Ka chung i ummi Khrih Jesuh tu hi a si deuh cang a ti. Dawtmi hna, Khrih nih nangmah le keimah nunnak in amah i langh kha duhmi si. Kei hmuh bak, ka nun kei hmuh. Keimah pei ka rak nung ko hi. Keimah pei ka rak nung ko hi. Cucu ka zia te si cu, ka ziaza te si cu. Kei celh bak lo thlalang kei bi i cameng ṭial. Jesuh Khrih min chuak. Nangmah na nun peng cu Khrih a nung kho lai lo. Jesuh Khrih min chuak ka ti. Ka mitthli he bakin mah hnu ah cun zei bantuk a chim hmanh ah khin yes pastor yes pastor A mak tuk. Bawipa, nangmah nawl si ko ka ti. thil khi Bawipa nih a thlen thluahmah ko. A thlen thluahmah ko. Ka phunzai lo hnu ah khin yes si ko seh ti ka ti khawh hnu ah khin Bawipa nih khin thil khi dawh tuk in khin a thlen thluahmah mi khi ka hmuh. Cucaah cun tuzan ah hin dawtmi hna na tonmi paoh ah hin Bawipa Jesuh ai tel ahcun a za ko. Ahohmanh an i tel lo zongah Bawipa Jesuh ai tel ahcun a za ko cang. Phunzai ti hlah usih. Kan tonmi cungah lawmhnak chim ko hna usih. Lawmhnak kan chimmi thawng khan thil kha tampi Bawipa nih a thlen lai ti kha tuzan zongah ka tonmi hmang tein tette khan kan duh hna. Cu hnu ah dawtmi hna, atu ka chim bantuk in te lawmhnak kan chimmi hi zeitluk in dah a ṭhawn. Lawmhnak chim hi Bawipa Jesuh kai lawm tuk ti hi dawtmi hna thil a ṭhatnak kan ton caan lawngah si lo mu harnak kan ton caan zong fahnak kan ton caan zongah mu a chim khomi kan si dingmi Bawipa bak nih a kan duhpiak. Lawmhnak kan chimmi nih thil tam tuk a thlen khawh, khuaruahhar thil hmanh canter khawh. Zoh hmanh u, Changreu pa zeizah? Panga le nga pahnih kha Bawipa Jesuh kut ah a phan i Bawipa Jesuh nih lawmhnak a chim tikah cun minung zeizah ring lo nih dah an einak kha? Thong nga ring lo nih an einak. Lawmhnak chimnak nih khuaruahhar thil a canter. A tlawmmi tiah khan lawmhnak a chimmi nih khuaruahhar thil a canter. Zeidah ka chim duh? Dawtmi hna, kan nunnak ah hin kan tonmi a ṭha lomi chungte hmanh in hin lawmhnak kan chim khawh ahcun Pathian nih hin khuaruahhar thil a canter khawhnak ah pakhat te tete ka van khan lai mu. Le ah me ma hi vai a pastor nu kong hi chim lengmang ha tiah nan ti lai nan ti kan hmuhmi le kan tonmi kan chim ve ko la te ti rak ka ngai thiam u lo ti pastor nu hi fa pakhat te a nei ka pastor nu hi fa pakhat te a nei a fa hi a min ah Timote ti si pa sele a min ah Timote ti sele handicap si mu a tlamtling lomi khi si handicap si handicap si i pastor nu hi a va nih a rak kaltakmi si mu atu a fapa Timote a rak pawi lio ah hin a va nih nudang ah a rak kaltak a lung rak rawk tuk i mah le mah nunnak lak tiang hmanh khi a rak i timmi khi si i Pathian nih khin khuaruahhar in a khamhmi khi si mu le khi fa a ngeih hnu pi ah khin Bible siang kaimi si atu kan pastor nu hi mu le anmah Korea khi culture in hei ti ko ning lo ti khi val nih rak kal takmi nu ti ko ning mu mah bantuk cu an rak hmuh ning hna khi a rak niam tuk ve cu le khi bantuk tein khin an rak har tuk fawn khuate khin khuate ah a rak chuakmi si ve pastor nu zong mu Korea i khuate ah khin mu Laitlang i atu bantuk kanmah mu ke salen ti bantuk mu khuate te khin a rak chuakmi khi si ve Lamah khan atu a fate khi handicap si. Fapa pakhat te na i cu a fapa pakhat te cu handicap si. I US amah khi a phan hmasa. Mah hnu a fa khi a cah i a fate khi thlacamnak tlang ah a rak phan ve. A rak phan ve i mah cun a fa khi ka chim bantuk cun handicap si tikah khan a zun ei ceh peng. Tuang hmanh u law kum 30 reng lo a si cangmi khi an zun nam tuk ve cang cu aw. La a zun ei ceh peng la atu thlacamnak tlang cu kan inn khi mobile home si inn sakmi si lo inn khi trailer a dawh dawhmi bunhmi te khi si le hitin nei hlawh ahcun ai hning le thil suknak seh kan van chiah i thil va tak te thil suknak seh nih thil a van suk bak ahcun hiti tein ai hnin ai hnin mah trailer te ahcun pastor nu te a um ve mi si le a fa cu a zun kha ei ce peng le ni chiar te kha a zun kha a ihphah khuh le a thil kha suk peng kha si le kan inn hi ai hmir peng a ka ti ni chiar te hi thil an suk chung khi cu ai ai hnin peng a ti mah kha khan ah ziah mah kong ah hin Bawipa sinah thla ka cam lo ti kha a ra te mah kong ah khan thla ka cam te thla ka cam te khan ah ka fa hi a tlamtling lo handicap pei si cu a thei fam lo cu te i ceh ko seh ka ti la lo ka cawnpiak la timi kha a ra ti ah pastor nu hi mu zeitluk in dah khi thlarau zawnruahnak a rak ngeih timi ka van chim hmanh rih lai mu. Mah a fapa te a zoh khan aw hawi sin zong a kal kho lo. Hawi sin zongah a kal kho lomi te si tikah khan zia vawlei cung hmanh ah a ca nuamhnak um ve lo mu lawmhnak um ve lo mah caah cun a thih hnu hell a kal hi cu si kho bak lo a ti i Pathian bia bak khi Bawipa thlacamnak vancung khua ummi kan pa na min upatnak um ko sih timi Bawipa thlacamnak hi thlakhat chung a cawnpiak a fapa hi. A fapa cu Bible ca hi a rel ter peng Bible cang khat hi thla hnih hna kan rau te. He tiah keimah ka aw hi ka dang hna car dih ti. Ka fapa Bible ka rel piaknak ah hin ka dang a car dih ti. Ka dang a car tuk ah ka celh ti lo ah khan radio in ka ngeihter ti. Vawlei hmanh ah hawi a tluk khawh lo. Hawi hmuh a hmuh khawh lo, hawi tongh tongh khawh lo. Mu a thih hnu hell kal cu si kho bak lo ka ti le a ti le mah ti khin a fa hi a rak cawnpiak. Mah tikah khan zeipaoh siah zingka a thawh hlan in khin ka thawh la le keimah nih restroom ah a zun ka zunter la ti khan an nufa an a nu he khan bia an i ruah le an fapa kha an chimh Timote kha thaizing in cun na zun nei ceh hlan ah kan i thawh la na zun kan i zunter la tiah khan an ti le a thaizing ah khan ka tho te ka thawh bak khan ka fapa room ah ka kal hmasa te ruang cu a zun kha zunter ka duh te innka ka van on bak in zun hrip nim nam cang ti le zia nei cheh maw tiah ka ti le ka nu atu nai bak han kai cheh ti ti e ka ti le kan lak le ka nu he cu kan suk te kha thaizing cu i cheh ti hlah ka ti te thaizing cu ka tho i ka va kal i ka va kal bak ah khin te a ka zoh i tho na zun na zung la ka ti ahcun kai ceh cang a ka ti te zia i ceh hlah kan te lo maw tiah ka ti te kai ceh ko a ka ti te a thaizing cu tuan deuh bakin ka tho cang te ka thawh hi a tlai deuh la rak i ceh manh ko hi ka ti te ani thumnak ahcun ka tho ṭhan i atu cu ei ceh bak ti la lo ka ti te zunzun ah ka kalpi khawh la tiah khan ka ruah te ani thumnak cu ka va tho ṭhan i ka van luh bakin a ṭap ti ka fapa cu a ṭap ti Timote ziah na ṭah ka ti la kai ceh cang ka ti ti pharun tuk i ṭah khi mu ka thinhang tuk ti pastor nu ka zoh bak an ka thinhang tuk ti i ceh hlah kan ti mi ka ti le a thil zong kha ka thlen piak huam lo ti ka ihnak khan ah ka lut ti le ka ṭhu ti ka thin ka hang tuk ti zei ruang dah mah tluk ka chimh ko mi hi a ngeih khawh lo timi kha ka ruat te thla ka cam te mah kha aho mah thlacamnak tlang khin a ra men um rih lo le amah nufa pathum lawng hi zingza i pum min si amah nih thawngṭha chimh hna a fa le a nu kha amah nih thawngṭha chimh hna le anmah pathum lawng hi zingzan ai pum kum li chung i anmah pathum lawng hi zingzan i a rak i pum mi an si maka zingka pup ding ka si cang zei thawngṭha tla ka chim hnga ka ti ti a nu le a fa sin ah cun hi tluk ka thin hang mi hi zei thawngṭha tla ka chim hnga ka ti ti tla ka cam ti Bawipa nih a zungzal i lawm u A zungzal thla cam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh cung nan nun ning ah hitin nung hna seh Pathian nih an duh hna timi hi tu zingka thawngṭha chim ding ah kan pek. Na fale na nu nan pathum i hi thawngṭha hi tu zing ah nan i nunpi ding kan duh piak hna ti bak si ko ti. Ah, Bawipa kai lawmh khawh ṭung lo ka ti ti. Mu. Bawipa nih kan duhpiak mi hi chimh nan i nunpi ding kan duhpiak tiah a ka ti te. Bible cu ka van kau le cu buai te khi si ti pulpit hmanh kan rak nei lo inn chung te khan an rak i pum lo mu. Mah ahcun mah Bible kha ka van rel te le a sar zong hi ka sermon kho lo ti. Ka rel khan ka nu ka van rel ter ve ti. Ka fa kha ka van rel ter ti le cuticun kan rel te. Mah hnu khan Bawipa kai lawm tuk ka van ti ti. Ka nu kha ka nu Bawipa kai lawm tuk tiah van ti ve Bawipa Jesuh kai lawm tuk tiah van ti ve te ka nu nih kai lawm lo a ka ti te Bawipa nih a kan duh piak tu zing ah hin mah Pathian bia kan phuan dingmi le kan i nunpi dingmi hi a kan duh piak ti ve ko ka van ti ti mah khan Bawipa kai lawm tuk ti ka fapa te kha Timote nang zong Bawipa Jesuh kai lawm tuk tiah ti ka ti le Bawipa Jesuh kai lawm tuk ti mah khan keimah nih ka van ti ṭhan mi cu Bawipa Jesuh kan i lawm tuk Timote nih a zun ei ceh ca hin Bawipa kan i lawm tuk ka ti ti ka nu kha ka nu Timote nih a zun ei ceh ca Bawipa Jesuh kai lawm tuk tiah van ti ve ka ti le ka nu kha a thin hang te na fapa zun ceh mi hin kai lawm lo a ka ti ti kai lawm lo ka ti kho lo a ka ti te mah khan chim ko Bawipa nih a kan duhpiakmi si tiah ka van ti ṭhan te. Makhan ka nu nih cun Timote nih a zun ai ceh caah Bawipa kan i lawm tuk ti hi ai harh tuk ning a mak te a van chim le ka fapa kha ka van fial ve te ka fapa cu a ṭap ti ai phuhrung tuk te la mu ka zun kei ceh khawh caah Bawipa kai lawm tuk tiah na ti hlah ka ti ti. Zun kei ceh khawh caah kai lawm tuk ti khan a ṭah bu bak khan a chim te. Mah khan thla kan cam mah khan breakfast kan ei le khata khan kan um ko ti. Zanlei sang ah khin phone an van ka chawnh te inn phone khi mu hi mobile phone zong rak um rih lo le tlang ah na um maw thlacam piak kan her tuk le thlacam piak kan duh tiah khan an rak ti ti a ka um ko rak ra ko u tiah ka ti hna ti i ma cu cu an rak ra te an rak ra i campiak an ka fialmi bak hi amah tin a zungzung kho lomi si ti a zun kha paih in an dawp piakmi khi si ti le paih an dawp piakmi bek te khi mu zun bek te khi mikhi te khi an van hruai ti le an van tlaih piak ti le mah hi bak cu a van ra ti le a zun zun khawh lo caah hin paih in mu doctor te nih a zun kha an phoh piak i takhat an tlaktermi si caah khan zaangfahnak ten thla rak kan campiak law a zun hi amah tein a zun khawh nakhnga ding caah khan thla rak kan campiak ti an van ka fial te mah ka van hmuh bak in khan aw Bawipa kai lawm tuk ee mu kei ka fa cu khi dawp piak hau lo tein mu a zun khawh pengmi cungah hin Bawipa kai lawm tuk tiah ka ti ti a ruang cu mah lio khan a fa kha a lak ka lawng si te kan zeihmanh kha an nei lo mu zeihmanh an nei lo mu Medicaid zong zeihmanh an nei lo hiti hin si sual seh law zeidah dirhmun kan phak hnga timi ka ruah tik khan mu kei ka fa cu doctor te nih mu a zun lak piak hau lo tein a zun zun khawh mi ah khan kai lawmhnak kha a ngan tuk cang ti le a zun zong i ceh peng ko cang seh ka ti ti a zun zong i ceh peng ko cang seh ka ti kai lawm tuk le mah zan cu Bawipa sin lawmhnak ka chim te a thaizing zong kha ka nu nih khan mak kha a hmuh ve te a hmuh ve te ka nu zong kha a thinlung van thlen i ai lawm tuk ṭhan te kan i lawm tuk te lawmhnak lawng tein kan khat te makhan ni thum ni li si i ka ṭhu ko ti Bible ka rel i kan inn ai hnin ti lo ti ah ka ti le ka ruat bal lo ti ni thum ni li si cang le ka va kal le ka nu ya kan inn ai hnin ti lo tiah ka ti te thil ka su ti lo a ka ti ti ya thil na suk ti lo tiah ka ti te mah ni thok in pei mah ni sorry mah ni a thaizing khan Timote nih a zun ei ceh ti lo a ka ti ti a zun ei ceh ti lo caah khan suk ding um ti lo thil ka su ti lo a ti ti a thih tiang Bawipa nih a lak tiang a zun ei ceh ti lo lawmhnak chimnak bak nih thil khuaruahhar a canter Bawipa min thangṭhat si ko seh zeitluk in dah Bawipa Jesuh kai lawm ti hi a rak ṭhawn tiah cun ti mah lawmhnak an chimmi te bak nih khan khuaruahhar thil a canter i Bawipa nih a lak tiang kum 40 a sian a lak. Pastor nu a fapa te hi vawlei kum 40 tiang lawng a nung. Mah kum 40 a si cun Bawipa nih a lak i Bawipa nih a lak tiang hi a zun pakha ma ei chih ti lo ti. Oh. A timi cu a zun zong ka i ceh thluahmah ko cang seh tiah ka ti nain Bawipa nih cun thil khuaruahhar a tuah ee tiah ti. Cucaah cun dawtmi hna na harnak chungah Bawipa na thangṭhat si ahcun na harnak chungah Pathian nih thluachuah an pek lai. Rak ka zul u, na harnak chungah Bawipa na thangṭhat khawh ahcun Bawipa nih na harnak chungin thluachuah an pek lai. Rak ka zul, Bawipa nih na harnak chungin thluachuah an pek lai. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi hna, kan zawtnak chung Bawipa kan i lawm kan ti ahcun damnak a kan pek ko lai. Kan sifahnak chungah Bawipa kan i lawm kan ti ahcun Bawipa nih thluachuah rumnak zong a kan pek ko lai. Cucaah cun kan tonmi chungah hin ai lawmmi si ko hna usih, phunzai hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Ma cu lawng hlah. Zeidah a cang rih kan chim hna la mu. A zun ei ceh ti lo. Bawipa nih damnak a pek. A zun ei ceh ti lo. Cu hnu ah cun an i lawm tuk i mah lio ah cun ti vai zeihmanh kan rak ngei lo ti pastor nu nih mu Bawipa nih hin a kan pek ka kan ei a kan pek lo cu kan ei lo ti a caan ah cun ei awk hna kan rak ngei lo ti le chocolate hna khi laksawng an kan phurh ti le pakhat cio hna khi tikhin kan i phaw ti le mah te hna kha chunchaw kan ei ti. tete khi mu nan kan i lawm Bawipa cungah hin kan i lawm tuk te le mah lio cun khi Chicago in anmah Korea pastor te an si le ti mega church ah pastor an tuan na an depress tuk hei te ko usih mu Khrihfabu khan Khrihfabu ngan pia pastor an si le khi mah lio hmanh ah an nih kha cu pastor an si nan ti Khrihfabu ngan pia pastor tuan mi zong an si cun anmah le an dirhmun ten mirum an si mu inn le lo he mu motor he dirhmun ṭha ngai in a ummi an si ko nain te an i lawm kho lo le mah pastor an ṭuannak hin din an duh nak khan a zei paoh siah thlacamnak tlang um timi te kha an va theih ve tikah khan zei paoh siah kan va kal ve ta la le khi mah hnu bia kan khiah te la kan ṭuan ti lo ma ṭuan ti lo timi kha bia kan khiah te la ti khan ruah mah kha khan an rak ra te an rak ra te le hmun khat te ah khan kan i pum ṭi hna te kan i pum le mu ai tok le minung pathum cun si cu pastor nu nih thawngṭha chim anu nih kan he te hla kha a au a fapa te nih ama a lo te khin a sak amah nih a ka chimmi si pastor nu nih a fapa cu handicap cu si le bia sentence khi chim ai har tuk mi te si khan mah pastor nu le pastor pa thla campiak hna le pastor nu nih khan mah pastor nu kha pei chak ah khin thla va cam hei ti rua nih a va kai le a hong tli thluahmah le pastor ka ṭih ka ṭih khika cu hohmanh mi an um lo va ti le a fapa te nih khan nangmah cu Jesuh Khrih a zummi na si lo maw zei ruang dah na ṭih ti ka fapa te nih khan nangmah cu Jesuh a zummi na si lo maw zei ruang dah na ṭih ti le a ka ruah tuk ti pastor nu nih cu a zoh le ha keimah cu ka ṭih ṭung lo tiah a ti ti mah a fapa handicap te nih khan a khuaruahhar tuk te zanlei cu Bawipa kan thangṭhat le ka nu kha an hmuh le an khuaruahhar tuk te ka fapa an hmuh le an khuaruahhar tuk keimah khan ka hmuh le an khuaruahhar tuk te mah khan pumh a van dih in khan pastor te nupa nih a kan timi cu na nu kan zoh le nuhmei pastor nu an ngakchiat te a pa nih thih tak hna a nu cu nuhmei si cu nangmah le nuhmei an ka thi ti pastor nu zong a va nih kal tak cu mu na fapa le ngakṭah handicap yamah tluk nan i lawmh khawh an ti ti yamah tluk nan i lawmh khawh hi kan nuhmei pahnih nan ṭhu ngakṭah pakhat mi tlamtling lo handicap kha Sia, mah tluk hin nan i lawmh khawh. Ziah dah mah tluk hin nan i lawmh khawh? Ti kha an zoh hna khan an khuaruahhar tuk. An din ei mi te an zoh. An umnak cu le inn hmanh cu si lo. Atu ka chimmi mu inn sakmi te hmanh cu si lo. Dawh dawhmi inn te. Cu hmanh ahcun a thar an caw kho lo le use khi an cawk. Mu mobile home man ah use kum saupi mi nih an hman cia cangmi te use khi an cawkmi te si. An zoh, an umnak inn an zoh, an din eimi an zoh. Pastor nu a nu zong le nuhmei, pastor nu zong nuhmei, a fapa zong cu mi dam lo, handicap. Cu i zingchiar te Bawipa cungah an i lawmh khawhmi kha Pastor te nupa nih khan an hmuh tik hna ah khan pastor te nupa nih a kan timi cu Pastor Chong a kan ti te. Hi dirhmun nan phak hmanh ah mah tluk hin nan i lawmh khawh a si ahcun kan nih chinchin cu a zai ngam ding hi kan si lo a ka ti te. Ai lawm tuk dingmi kan si ee. Ai lawm tuk dingmi kan si ee. Bawipa cung hin a zai ngam ding hmanh hi kan rak si lo. Mu kan i lawm tuk kan Khrihfabu ah lungthin tak tein dawtnak he Bawipa rian kan va ṭuan ṭhan lai ti an ti i an tlung ti. Mah nu khan pastor pa le a nupi nu nih khan pastor nu a fa kha an hmuh tikah an i lawm tuk i crusade an sawm hna. Le an nufa te motor an rak i mongh le vanlawng ticket cawknak hmanh an rak nei lo le Texas bak in Chicago khi motor an rak mongh le an nufa te in cun crusade tu an rak kal. Dawtmi hna, kan tonmi paoh ah hin Bawipa nih a hmuh dih ko, Bawipa nih a hngalh dih ko, Bawipa ai tel ko timi hi kan lungthin dihlak in kan zumh ko ahcun mu ai lawm kho tukmi kan si. Cucaah cun hi tluk dirhmun Bawipa nih an phaktermi nei lawmh lo cun Bawipa ai lawm ve la lo. Hi tluk dirhmun an phakter ko bu hmanh i na phunzai ahcun ti Bawipa ai lawm bak la lo. Cucaah cun Bawipa hi ka cung ai lawm maw timi zong hi ruat hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mah tlang khi minung an rak rat bal ṭung lo a hlan ah. Zeidah pastor nih rak tuah ti cun amah te lawng a si zongah a dir i Bawipa sinah lawmhnak a chim. Ahohmanh an um lo zong thawngṭha a chim. Ṭhutdan tete kha ka kut in ka tongh hna te mu ṭhutdan tete ka tongh hna. Bawipa kai lawm tuk atu ah cun ahohmanh an ṭhu lo na hmai le cu an khat te la ka ti ti. Pakhat nu pakhat in ṭhutdan hi ka tongh ti. Ṭhutdan hi pakhat nu pakhat tong. Bawipa atu ah cun ahohmanh an ṭhu rih lo sinain an khat te lai. Bawipa kai lawm tuk e, Bawipa kai lawm tuk e ka ti. Ṭhutdan hi pakhat nu pakhat in thluachuah ka rak pekmi cu atu ah nan khat dih cang a ti. Atu ah cun ee nan khat dih cang he ti. Atu cu kan khat dih a hmaan. A kan ting ti lo. Mah ruang tu biakinn sak kan i hnawh tukmi hi si. Minung an tampi ah khin kai lawm a timi si lo. An um hlan in Bawipa a rak i lawm tuk cang. Ṭhutdan te kha a tongh i mi an um rih lo. Mu. Zoh hmanh. Zeihmanh a um lomi lio caan ah Bawipa a rak i lawm i atu ah cun a lawnnak vialte kha mi kan khat dih cang. Cucaah cun tuzan zongah hin thazaang pe kan duhmi hna cu na tonmi kong ah hin phunzai hrimhrim hlah. Phunzai hrimhrim hlah. Bawipa cung tu ah i lawm ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Caan tampi ah cun ti phunzai hi kan i ziak ngai. Le phunzai sual a si ti kan thei lo ruangah a si men lai ka zumh. Phunzai hi a taktak cun sual bak a si. Zudin le kuak zuk le drug tongh le fir lawng hi a taktak ahcun sual si lo mu. Hi lawng hi sual ah ruat hlah u aw. Nu le pa sualnak tuah lawng hi sual ah ruat hlah u aw. Zu ding sa ei lawng hi sual ah ruat hlah u aw. Bible hrimhrim nih hin phunzai cu sual a ti bakmi si. Ka Philippi van kau hmanh usih. Philippi dal hnih. Philippi dal hnih. Caang 14 in caang 15 ka rel lai. Philippi dal hnih caang 14 in caang 15 ka rel lai. Zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i el lengmang lo in ṭuan u. Hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u. Nunnak bia nan pek hna nak ah hin an lakah arfi bang in ceu u. Cuti nan si ahcun Khrih ni ah nanmah ruangah ka hmai a hngal ngaingai lai i ka ṭuanmi vialte le kaa zuammi vialte kha pakpalawng an si lo ti kha a lang lai. Hika hin timi cu zei rian nan ṭuan hmanh ah ti phunzai lengmang lo le bia i el lengmang lo in ṭuan u ti. Zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i el lengmang lo in ṭuan u tiah ti. Cu hnu ah zaangfahnak tein Korin cakuat pakhatnak dal hra caang hra van kau rih usih. Korin cakuat pakhatnak dal hra caang hra. Korin cakuat pakhatnak dal hra caang hra a cheu an rak phunzai bantuk khan nan phunzai awk a si lo. Cuti an tuah caah cun thihnak vancungmi nih a rak thah hna. A cheu an rak phunzai bantuk khan nan phunzai awk a si lo. Cuti an tuah caah cun thihnak vancungmi nih a rak thah hna ti. Hi Korin cakuat pakhatnak dal hra cang hra kan van relmi nih hin Pathian nih phunzainak hi thil hme te a ruat lo timi hi kan hmuh khawh tuk. Thil hme te si lo. Phunzainak ruang bak ah thah ko hna cu. An phunzai ruang bak ah thah ko hna. Cucaah cun dawtmi hna phunzainak hi thil hme te ruat hlah u aw. Sual bak a si timi hi tuzan ah nan thinlung chungah riahter u ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa nih phunzainak hi thil hme te ah a hmu lo ti kha a kan hngalhter. Zoh hmanh u, phunzainak ruang bak ah dakaw Israel mi a tam deuh cu Bawipa nih bia a kamhmi ram ah khan an phanh khawh lo cu. Israel mi vialte kha zei ruang dah Kanaan ram an phak khawh lo ti si ahcun an phunzai ruang a dawh si cu. Nihin ni hin na phunzai ahcun Bawipa nih bia an kamhmi hi na sinah a phan kho la lo. Phunzai cu thluachuah a phit taktak tu si. Cucaah cun dawtmi hna, na tonmi ah hin zeitindah na tonmi kha na leh lai timi cu nangmah kut bak ah ummi si ko. Duhthimnak bak na ngei. Phunzainak in maw na leh lai, lawmhnak chimnak in dah na leh lai? Lawmhnak na chim ahcun nangmah thluachuah na co lai. Na phunzai si ahcun nangmah tin thluachuah nei phit. Zei ruang dah Israel mi hna kha Pathian biakamnak chungah an rak luh khawh lo ti si ahcun dawtmi hna an phunzai ruangah rak si. Phunzainak ruangah Israel mi tam deuh cu Bawipa biakammi ram kha an rak phan kho lo. Cucaah cun Pathian nih hin phunzainak kha kan thinlung chungah hram bunh lo ding kha fak pin ralrinnak a kan pek. Cucaah cun kan thinlung chungah phunzai duhnak a um ahcun hrawk hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Israel mi fale bantuk si hna hlah usih. An duhnak a tlin tik lawngah Bawipa an i lawm cu. Bawipa kan i lawm, Bawipa kan i lawm an ti cu mu. An duhnak in Bawipa nih a tlinter lo te he te Pathian ralchanh in bia an chim cu. Pathian ralchanh in an nung cu. A donghnak cun Bawipa nih a thah bak ko hna. Cucaah cun dawtmi hna tuzan ah hin kan dihlak tein aho paoh kan si i ralring hna usih. Phunzai cu thluachuah a phit bak. Cucaah cun thlacamnak tlang ah khin pastor nu nih a kan cawnpiak pengmi cu phunzai hlah u ti. Thluachuah nan hmu sual la lo ti. Nan tonmi kong tu an thla cam u law a ti. Nan tonmi kong ah khin phunzai hlah u. Bawipa sin tu a chan u. Nan tonmi kha phunzainak let hlah u, thlacamnak tu let u a ti. Mah kha nan tonmi kha phunzainak le thluachuah kham zeihmanh kha a ṭhatnak um lo ti. Nan nan tonmi kha thlacamnak in Bawipa sin nan ratpi si ahcun mu nan tette khannak tu hmanh ai thleng lai ti. Cucaah cun phunzai hlah u ti kha khika thlacamnak tlang ummi zong pastor nu nih a kan cawnpiak pengmi cu si. Thlacamnak tlang rami khi zai an hmang ve cu. Ei ti rim nam an ti cu aw a nam lai ta. CTT kan hmang lo cu kan nih cu. Mu vawlei tang i cawhmi te si cu. Makha dawtmi a taktak cu ti a ummi hmanh ah khan ai lawm dingmi kan si cang. Ti te a chuahmi le tikholhnak te ti a chuahmi hmanh ah khan ai lawm dingmi kan si cang. Ah, ihnak hi a ṭha lo kan hei ti cu aw. Ihnak hi a ṭha lo kan ti cu mu. Kha dawtmi hna, ihnak hmun te na hmuhmi hmanh ah khin i lawmh tuk ding si cang cu. A tak tak a man um lo cu. Thlacamnak tlang cu man um lo cu, a man lak um lo cu. Zan khat riah man ti um bak lo cu. Pastor nu nih khin a man lak duh lo. Nan pa inn si ti, nan pa inn ah man pek hau lo ti. Mu nan duh le thawhlawm pe u ti. Thawhlawm tu cu Bawipa nan pekmi si ko ti. Mu room khi zan khat ah cu zah timi a um lo, fee um lo. Kan thlacamnak tlang khi a fee um lo. A taktak la ngaingai ti ahcun ai lawm tuk dingmi hi kan si. Hmunhma kan hmuhmi le kan i khawhmi te hmanh ah khin ai lawm tuk dingmi khi kan si. Sanan a cheu cu an ra le mah khan cu ka duh lo e, mah khan cu ka duh lo, mah khan cu ka duh lo, hong kan thleng an ka ti tawn cu mu. A voi khat khat an a tam tuk cang e. Kan farnu te kha si hi khan ah ka duh, hi khan a ti lengmang e. Pastor nu kha ka va chimh. Pastor anmah nih hin mahi khan cu a simpi lo mahi khan ah hin tiah a ti lengmang zeitindah ka tuah lai tiah ka ti le rak ra a ka ti. Bia va hal a ka ti. Bia va hal a ka ti cu mu zawn ah kha ngapi pachung ah thla a cam si lo maw tiah va ti a ka ti. Ngapi pachung thlacam maw a ṭha deuh hi ka tiah va hal a ka ti. Cu hnuah mu Daniel kha chiandeih thonginn chungah thlacam. Chiandeih thonginn maw ṭha deuh hi ka va ti a ka ti. Paul kha thonginn ah thlacam. Va hal a ka ti. Va hal. Bia khiak seh ti. Ka va kal i ka timi cu pastor nu nih zawn ah cu ngapi pa chungah thla cam ee. Daniel cu chiandeih thong chungah thla cam. Paul zong thong chungah thlacam, Filipi thong chungah thlacam. Thong maw a ṭha deuh hi ka hi tiah ti ka ti hi ka hme te a ka ti. Hi ka hme te ti a rua ti sorry bak sia ka ti ka te hin kum ko la kai thial ti la lo va chim bak ti la ka ti na pastor nu ka va chim bak ti la hi ka te hin ka um ko la tiah ti mah lio kha khi a rim nam mi te um kan theih ko ti peih ruang ah khan ti peih a kuai mi ruang khan a nam bak ko mu nain pastor nu nih a chiah hramhram cu a mak tuk a thial duh bak lo rum a lawng mi um cu mah ruang a theih fam cu khi khi lawi ko tung khi khi lawi ko tung yan nan ka thial lo te le mah kha pastor nu nih khan mah mi nu kha thla ka cam pek a phun zai tuk mi si tiah bawipa nih a ka ti ti mah ruang mak ka bak ah khan um ter a ka ti ti Mah khan Bawipa kai lawm tuk tiah va ti seh. A rim a nam mi chungah nangmah nih hmunhma te na ka pek ve ca kai lawm tuk tiah va ti seh a ka ti. Mu mah khan pastor nu bak nin ca tial piak kai lawm tuk tiah va chim seh timi kha a mak tuk ve ning hi khuaruahhar bak si ve. A lungkhong tak mi te si ma kan farnu te cu mu kan nau nu te cu. Ma cu cu a ka um ko la tiah khan a van ti ve a sa bak ti ngapi pachung na cu hi ka bak a tha deuh ko van ti cu aw chiandeih thong chung na cu thla zong kan cam ngam bal la lo ti hi ka cu tha deuh tuk ko ti a rim te lawng pei si ko cu ti le ma ka ai lawm tuk le ti a mak tuk ning hi ti Pathian rian tuan ning khuaruahhar tuk se dawt mi hna a rim thumi bak cu a hmui in ka theih ti ko cu Bawipa kai lawm tuk e ka phunzai sualmi vialte hi ka ngaithiam a ti lai ma kha khan kha tlaihchan tuk ning mak ma cu a rim thumi vialte kha a thu in ka thei ti lo ti a rim hmui bak in ka theih ti ko cu Pathian nih khuaruahhar a thlen ko cu dawtmi hna mu mak kha a dirhmun tein ka lawmhnak a van chim bak in khuaruahhar thlen ko cu a si e dawtmi Pathian nih cu a tuah khawh bak ko Mah khan ma bak cu a ih lio te khan Bawipa Jesuh kha ka khaan chungah a rak lut ti le ka lu te he a rak ka tongh piak le thluachuah a rak ka pek ti mah bak cu ai thleng. Dawtmi hna, na zai peng ah cun nai thleng kho la lo. Na phunzai peng cu Jesuh he nai tong kho la lo. Cucaah cun phunzai ngol cang. Zeitluk a har hmanh ah lawmhnak chim Bawipa nih an ton lai. Zeitluk a har hmanh ah Bawipa kai lawm tuk. Me thil hi na ka tonter cah kai lawm tuk tiah lawmhnak tu chim cang hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna kan i lawmh ding pei si cu. Rawh ulh kan duh tuk nain khikhi um hlah selaw kan ulh khawh ṭung lai lo tampi cu. A ummi te hmanh ah khin ai lawm tuk dingmi pe kan si cu. A khaan hna khin cu kan buai ding si ṭung lo. Kai chim duhmi cu ti ei mah kha pei mu ka nau zong kha Bawipa nih inn a pek hna le inn an van cawk a hi kan inn pi hi a ti lengmang cu aw zero hi kan rak cawk mi hi inn hi a ti mah khan thawngṭha ka chimmi kha a ngai i umeng ka ti hawi ka ti tuzan ah bia ka khiah cang a ka ti ziah ka ti le ka zai ti lai lo ti kan inn hi a ṭha lo ai dawh lo ka ti ti lai lo hi tluk i Bawipa nih a kan pekmi hi mu hi tluk in kum no te nih Pathian zaangfahnak inn hmanh kan va ngeih khawhmi amah Bawipa thawng pei si cu Bawipa pekmi a ṭha tuk ka ti cang lai ti a tuk a ṭha tuk ti lengmang i a ṭha tuk ti a zoh hin Bawipa kan i lawm tuk a ṭha tuk ti lengmang i atu khi zuar zong an siang hoi ti lo a tuan ka zuar la kan zuar la ti lengmang mi cu ka dawtmi hna na nunnak bia van i hal ve hmanh. Na nunnak bia van i hal ve hmanh. Na thinlung hi zei nih dah uk atu lio hi? Atu lio te na thinlung zei nih dah uk? Lawmhnak in maw na khah, phunzainak in dah na khah? Kan nu pakhat kha siama mengku a ka ka zaimi kai chir tuk a ka ti. Atu cu si cang si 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 ṭhan seh ka ti zongah a si kho ti lo te. Kan fale hi an rak cu zat hlan ah cu kan sin te an um te. Hawi an nei tuk ti. An hawi le he khan inn khat hin an ra tawn le ka si hi vang tuk le ka zai peng ti. Va an van ngei le nupi an ngei le kan sin um bak an duh ti lo hi aw a ka ti. An kan kal tak dih le ka fale ka ngaih tuk hna in ka celh ti lo ti. Ee, an nu ka zai tuk ruang ka fale nih ka sin um pe an duh ti lomi si ko hi timi ka hngalh tikah a celh bak hi ka celh lo te ka ngaih tuk hna in ka celh lo te pakha hmanh um ti lo te kan inn chung a lut chuakmi zong um ti lo te ka rak phunzai caan thluachuah pit dih ee ka fale nih ka sin um an duh ti lo ti ah na zai tuk le kan nupi le an ngaihchia sual an ka ti ti ka fanu ka ti le ah na zai tuk le ka va ngaihchia sual an ti le ahohmanh ka sin um an duh ti lo ti rak ra ko ka zai ti la lo ka ti zong an duh ti lo ee ti a ngaihchiat tuk ning hi khane dah a si ṭhan i kan nu pakhat thlacam a ka fial i siama mengku ka ti hoi te Zai hi sual a si na timi hi atu lawng ah hin kai fiang ee. Ka sual tuk, ka sual tuk. Bawipa sin ngaihthiamnak hmuh ka duh a ti. Zeihmah tawngmi si lo, sahdah zong hmawmmi zeihmah tawngmi si lo. Ka sual tuk ee, ka sual tuk ee. Atu zan lawng ka sual na kai hngalh ti. Cucu ka rak zai tukmi ruang hin ka sual tuk a ka ti. A timi cu fanu ka nei ti. Kei hi kai kai thianhhlimh tuk a ti. Mah kha vei inn hnawmh le inn thianh lo hi ka duh bak lo ti. Ka fale ka cawnpiak peng hna ti. Mah hin an ihnak khan ka kal an puan hna an rak bil lo ti. An sam an i hriahnak sambu vialte hi an ṭamhnak vei an an rak chiah dih ti. Ka pamh tuk hna ning Ka ruh pah an puan cu ka bil pah ka lak pah in ka pamh ning hna a ti awk ka ṭha lo ti. An lawi bak in ka sik hna ti. Mah tucun ka um peng lai ti. Ka tuah peng ko nain ka zai peng ti. Ruah lo piin ka thirhi fak le ka hrap cheu bak hi khi duh ning khin ka cawlcang kho ti lo ti. Duhsa tein khan ka pum dihlak tiang bak hi ka si ti. Atu cu hiti kun hmanh kha ka kun kho ti lo ti. Atu cu hitihin ka hei bih le an homh tuk zong ah khan ka phiak kho ti lo ti. Ka keng vialte a ka tlaih dih cang ti. Bawipa ka ngaithiam ka ti ti. Mu kha atu cu thiat a duh tuk zong ah khan a pum ah khan dam lo na khah cang tikah khan a tuah kho ti lo. Bawipa ka ti ti rak ka damter law ka zai ti la lo ka ti ti. Rak ka damter law zai lo tein ka thianh piak hna la ka ti ti. Zai lo tein ka tuah piak hna la ka ti ti. Cucaah cun ee siamah mengku Bawipa si ngaihthiamnak rak ka hal piak ko. Pathian nih a ka ngaihthiam cu ka dam bak ko lai ti. Hi tluk ka zawtmi zong ka zai ruangah a si ko ti. Hi tluk ka dam lomi zong hi ka zai tuk ruang ka phun zai tuk ruang ka hmu ka chung bet ṭhalo lawng te si ruangah hin ka zawtmi si ko ti. Mah tluk cun dawkaw a sualnak ai hmuh khawh cu. Mah ka dam lomi hi mu ka zai tuk le ka phun zai tuk ruang a si ko. Thla rak ka cam piak law Bawipa nih a ka ngaihthiam i mu Bawipa nih damnak a ka pek ahcun zai lo ting ka tuah dih la ti. Ka zai ti la lo ti. Cucaah cun dawtmi na zai hi a hlawknak pakhat hmanh um lo. A phunzaimi paoh hi a hnu ah an i chir ṭhan peng. Cucaah cun na phunzaimi nih hin zeihmanh ṭhathnemnak a chuahpi lo. Cu nak cha cun Bawipa na tonmi ah khan Bawipa Jesuh kai lawm tiah na timi tu nih khan thil khi a thlen te lai. Nuva ka tonmi hna ka khuaruahhar tukmi kan chimh hmanh hna lai maw? An nu kha a lu fak tuk i lufah nei, luhri fah timi khi a nei le a kum in kum sau tuk a nei cang. Makha damnak ka dam ka duh thla na ka campiak la a ka ti. Le mi hi ka lufah mi nih hin a ka ti ko cu hna a ka hnawh tuk i ti a herh lo ah hin ka ing puang ti a herh lo ka thin a tawi ti mah ruang ah hin thla na ka campiak la ti kha a ka ti cu a herh lo hin ka ing puang a herh lo ah hin ka thin a hang le ka va le cung zong ah hin mu ke ka phunzai tawn le vai damnak ka hmuh khawhnak thla na ka campiak la tiah khan a ka ti mah ahcun an pa nih van timi te ka van chim la mu mah bantuk nuva cu ka khuaruah har tuk an pa nih van timi cu siamah mengku ah ka ti lo hawi ka ti lo vei aw a zaimi kha kanmah ruangah si kanmah ruangah si Mu kanmah nih dawh kan nu hi a thin kan tawiter cu. Kanmah nih dawh mu a ing hi kan puanter mi si cu amah a si lo. Amah a si lo. Kanmah kan si ti. Kanmah kan si ti ka khuaruah a har tuk. Kanmah kan si ee amah si lo a ti. A ruang cu rian zong kan bawm lo a ka ti. Rian zong hi kan bawm lo. Inn thianh zong hi kan bawm lo. Mah ruang cun kanmah kan si ee. Cucaah cun zaangfahnak te kan nu lawng thla cam piak la kanmah zong thla hong kan cam piak ve ti. Cheu cu oh a si bak a cah bak ding si kan hei ti hnga cu. A cahmi a thiam tuk kan hei ti hnga cu mu. Ana nun a pemhmi cu a mak tuk. Zoh hmanh u keimah ruangah. Van ka zul ta u. Phunzai cu Pathian ralchanh he ai khat. Phunzai cu Pathian ralchanh he ai khat. Zei ruang ah dah phunzai hi Pathian ralchanh he ai khat ti a si ahcun na nunnak ah Bawipa nih an tontermi kha na duh lo. Na duh lo ruak na zai. Cun nih cun Bawipa ka cung i na tluntermi na thiam lo tuk. Zei ruang dah hi bantuk te hna hi na tlunter ti he ai khat. Cucu Bawipa ralchanh bak si cu. Kha tahchunhnak ah ka van chim ko lai mu kha hitihin song system tlaitu nih mitin an chiah ti matin an chiahmi kha ka van kai hnga lo mu ah zei ruang dah mitin ai chiah e hi tin i chiah dih si ṭung lo kei sining le che hi ka bak ka van chiah la ti ning lo mah ka chimmi nih khan aho dah ka ralchanh hna a chia tu ka ralchanh si hmaan ko lo mei a chia tu kha zei ka ti a thiam lo tuk ai a hi bang hna ka hi chiah cu hi ka chiah ding si cun nih ka chimmi nih cun hi a chia tu kha mu a thiam lo tuk ka ti mu ka ralchanh a tuahmi kha ka lungtling lo nak ka langhter cu bantukin na cung i a tlungmi vialte hi Pathian fa simi vialte cu Bawipa nih a onhmi lawngte si mah i na zai ahcun Bawipa kei sining le cu hihi cu ka tuah hnga lo na ti he khin ai khat bak ralchanh he ai khat bak na phunzai tikah hin Pathian ka ralchanh ti hi a ruah awk na thei la lo na tuahmi hi kei sining le cu hiti deuh hin ka tuah hnga na thiam lo tuk ti he ai khat Bawipa nang ka fim deuh nei ti si rih na phunzai tikah hin Pathian nak nangmah le nangmah khi ka fim deuh tiah nei ti si rih ṭihnung tuk cu nangmah le keimah cu Pathian nak kan fim deuh ṭung lo Tuak hmanh u. Cucaah cun phunzai cu ṭih a nung tuk dawtmi hna. Phunzai hlah. Phunzai hlah. Bawipa nih zeidah tuah lai ti na hngal lo kha phunzai cicet hlah. Phunzai cu thluachuah a pit bakmi si. Cucaah cun zei bantuk kan ton hmanh ah phunzai mi si hna hlah usih. Kan tonmi kong tuah khan Bawipa hal hna usih ca. Phunzai lo in thlacam khawh tuk si ko cu. Kan chim hna la mu khuaruahhar tuk simi cu pastor nu anu hi kum 90 le kum 7 si a hrap cheu hi anih cu a le phiatmi si a cawl hrim a cawl lomi si a orh lei hi a orh lei hi a le phiat keh lei lawng te si a thau pa a ngan pa maka wheelchair ah khan a ṭhu le A hrap cheu ka thih ca khan sit khi belh te khi an belh peng ai nok sual la ti khi mu ai nok a tho kho sual la lo a hrap cheu thih ca khan an ti le belh kha an belh peng mi kha nikhat cu zeidak si ai phoih ai phoih lam kha zeidak a ei le a hai leng ma si kha a thlak sual le ka benh a ti nak khan a bok tu khup bak in ai teng ciamam le Taman talin cung bak ah aw kum 90 le kum 7 a duk cikcek ti a thi hmanh a thluak ah luh lomi ka doctor te an khuaruah har tuk a duk dih ka vialte hi ai hriat cikcek dih taman talin cu si le mah ahcun pastor nu nih khan a va hmuh a hnu lawng an hmuh mah hmanh cu an hmu colh lo hi tabak rak um lio kan hmuh le an van thaw le ma khan emergency a renren nang sizung an kalter le ma cubu te bak in cun ti nan khuaruahhar to thla bak a cam hi Bawipa Bawipa ti le thla cam thlop ma ko Thlacam thluahmah ko. Mu vei na ka khamh cah kai lawm tuk. Na ka khamh cah kai lawm tuk. Keimah cu na sinah ka phan cang lai te pei ka ruah cu. Kai lawm tuk kai lawm tuk ti le lawmnak cu chim thluahmah le mah cun pastor nu cu sizung ah va kal ve la a ka auh cawh. Meng sizung kan kal la le hla kan sa la bai Bawipa kan thangṭhat la a ka ti. Mah tluk a nu ICU room ummi ah hin zeithla Bawipa kan thangṭhat la. Lawmhnak kan chim la ka ti hnga pastor nu hi ka ti. Kan kal lam ah cun sizung chung bak ah khin aw ICU room bak ah hla cauk ca ka kau ter le ti. Korea hla bak cun hiti na ti le a sak thluahmah ko. A nu nih cu heh te rak zulh ve. Si lawng te cun thlei caw an thlei bu cun na rak zulh ve. A mitthli te hi tla a rak chim ah khan meng Bawipa a ṭha tuk a ka ti. Lawmhnak kan chim dingmi ka van in chim la a ka ti. Mama kha a hmai tukhup in ai teng ko na khan a ha kiak lo ti. Mah ca cun raw ei kho ko ti. Mah ca khan lawmhnak kan chim la a ka ti. Cun a van ti rih mi te cu mu khuaruahhar tuk si. Meng a ti tabak hin a tluk mi kha si ti. Mah kha a kut kha zeihmanh a ruh zong kiak lo ti. So mama kha vai rawl einak dingah khan a kut kha a dam ko ti, a kut le hika hi a dam ti, Bawipa nih a biapi bikmi kha a ven piak ti. Mah ruah cun kan i lawm la, hika hi cu Bawipa nih a damter ko la ti. Ka chim duhmi cu ti, mah a tonmi chung tein khan zeite khi dah a ṭhatnak ka lak lai i Bawipa sinah lawmhnak ka chim khawh lai ti dawh kawl cu. Dawtmi hna, na tonmi hi a ṭha lomi chung tein a ṭhami te um ko ee. Na ngiat duh lo caah a si ee. Na kawl duh lo caah a si ee. Dawtmi hna. Lawmhnak kan chim i ngakchia zong kha aa dawt hna. Jesuh zaang an fa caah keimah a ka dawt, keimah a ka dawt timi kha a nu nih ai chuah, a nu nih ai thawh. Makala ka rak ka sakpi u ti si. Ngakchia zong kha aa dawt hna. Jesuh zaang an fa ca kan sa le doctor te an rak lut le zeidah nan tuah an kan ti le pastor nih oi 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 kan dih dengmang 1 minute ti le ma ka kan Korea holh cun thla van cam ta le doctor pa ya zo le a khuaruah har tuk hringhran ma khan anu nih khan va lawi u va lawi u doctor ra cang a kan ti. Um u ti zong a kan ti lo. Bawipa hi kan si ko va lawi u a kan ti. Kum 90 le kum 7 nih cun ti pakhat ka ka si sual ah um u ti bak lo hi. Bawipa ka sinah um ko va kal u a kan ti le mah cun pastor nu he cun kan lawi ko. Tlawmpal ah a nu cu sizung ah a chuak ṭhan ve. Mah khan tlawmpal ah cu tar kan a ruh zong cu a mot ve cang hei to ko mu. Kum 90 le kum 7 a ruh zong cu a mot ve cang le hi ka a keng ruh ka voi kha ai teng ṭhan le hi ti ti nak ah khan hi ka te hi a mot le wheelchair ṭhu kho ding si ti lo. A ruang cu hi ka a mot cang te khan wheelchair cung ṭhu kho ding si ti lo te ihnak te kha sizung lei nih an pekmi khi si le khi ṭhut khawhmi ih khawhmi ihkhun te khi si. Mah kha pastor nu cu van ka le meng rak ra rak ra ka nu kha a ruh a mot le a tar tuk cang le ruh zong kha a mot lo awk ṭha ti lo ti a mot le a kiak le vai Bawipa nawl si ko seh mu zei hi poh kan ton ah Bawipa nih i lawm u a ti caah khan hok Bawipa sinah thla kan cam la a ka ti. Ka va kal le a nu cu hiti tein um ko hi meng Bawipa sin thla kan cam la ka nu nih hin tu ni ah thlacam ai thawhmi cu Bawipa nih vancung ah a ka lak zok zok nang ha thla hong ka cam pio hi ka zong a mot cang le wheelchair zong ka ṭhu kho ti lo ma ca cun a rianran nang Jesuh sin ka phak khawh nak thla rak ka cam piak ti le thla kan cam piak la Bawipa nawl si ko seh ti. Thla cu kan cam. Pastor nu cu a van i lawm tuk le Bawipa sinah cun lawmhnak kan van chim. Lawmhnak kan chim le dawtmi hna lawmhnak chim nih hin cun khuaruahhar thil hi a tuah taktak ko ee. A thaizing bak ah a motmi ruh cu a rak i peh ṭhan le wheelchair ṭhu kho ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka khuaruahhar tuk. A thaizing cu a van ko le meng come here a ka ti. Ka nu wheelchair a ṭhu kho ṭhan. Bawipa nih hin thlacamnak tlang ah hin thlacam rih seh a mission hi a dih rih lo. A ti caan a ruh hi a peh piak ṭhan a ka ti. A ruh hi a peh piak ṭhan ee rak ra a ka ti le ka va kal cu a nu cu wheelchair rak ṭhu ko. Oh, lawmhnak chimnak nih pei thil khuaruahhar a canter taktak ko. ko hi timi kai fiang. Cucaah cun dawtmi hna, na fah bu zongah Bawipa Jesuh ah i lawm. Hallelujah. Na fah bu zongah Bawipa i lawm. Na sifah zongah i lawm. Na nunnak hi Bawipa na khah zongah i lawm ko. Bawipa na dirhmun a thlen khawh ko. Mu na dirhmun a thlen lo hmanh ah na dirhmun hmang nangmah thlen an duh caah si lai. Na dirhmun a thlen rih lo hmanh ah khin mah na dirhmun hmang tu in khan nangmah kha thlen hmasa an duh caah si ko lai. Cucaah cu i lawm ko hna usih ee. Tuzan i ka chimmi ka mit nih a hmuhmi dawkaw a si. Dawtmi hna kum 90 le kum 7 a ru a mat cangmi cu Bawipa nih a sih lo cu aho nih dah a sih lai? Aho nih dah a sih lai ka tonmi si ee. Wheelchair ah ṭhu kho ti la lo an timi si. A thaizing cu a ṭhu ko su ta. Cucaah cun ka dawtmi hna tuzan caan ah hin zeidah nan ton ti ka hngal bak lo. Tuzan hi thawngṭha kai timhmi um. Thawngṭha kai timhmi um i mah ruangah ka nau hi ka timi cu ah tuzan thawngṭha kai timhmi um i mah ka thawngṭha he pehtlai cun hla kai thawh lai tiah ka ti. Rak ka chim te ka ti la ka kuat ding bang cang hla zong u an theih ko la. Mah khan tuzan le khan thla ka van cam le Bawipa nih a ka timi cu let a ka ti. Pali ah khan si zanlei ka pastor pa chikkhat te kan va chok le mah kan lawi ah khan inn ah khan a ka lut thla ka cam le mah bak cun ka fa na thawngṭha kha thleng thleng a ti. Phunzai hlah u tiah chim hna ka ti. An i lawm kho bak lo a ka ti. Mu an i lawm kho bak lo a ti le ti. Mei hi khuaruahhar tu kan ngia ve hna lo le mu kei mi ngiat ka hmang ve lo le kan zoh hna le a rak si tak ko hi ti. Tuzan lo tuzan lei inak khan i thla ka cam lawng bak khan an i lawm kho lo e chim hna. Zia Jesuh neitu nih kan i lawmh lai lo. Dawtmi hna ai lawm tuk dingmi kan si. Pathian fa kan si ruang ai lawm tuk dingmi kan si. Inn ṭha kan neih ruang ai lawm dingmi kan si lai lo. Rian ṭha kan neih ruang ai lawm dingmi si loin Pathian fa kan si ruang hrimhrim ah ai lawm dingmi kan si. Zeihmanh kan ngeih lo zong Pathian fa kan si. Hallelujah. Cucaah cun dawtmi hna i lawm cang. Ka vun ni ta usih. Hallelujah. Bawipa thluachuah pe hna seh. A zai tukmi pawng a har tuk. Mu a har tuk. Vai khi aho man na pawng man duh la lo. An i kal tak dih te la lo, a vava na tum te la kha. Nangmah lawng na zai te la le nangmah le nangmah i ngai te ko ne. A zai tuk mi cu nan pawngkam an huam ti la lo. Nan fale zong an i tlik tak dih te hna la. Aho paoh nan i tlik tak dih te na zai hmanh ka ngai tu an um te la lo. Satan nih man ngeih piak te nga zeidah. Si ko lo maw? Zia a zai ngam ding kan si ṭung lo. Zia hi tluk an dawtu hmai na zai tikah zeitluk an thla na pa hi a ngaihchiat hnga. Hi dirhmun an phaktertu Pathian hmai bak ah na zai tikah hin ti zeitluk in dah na pa khi a ngaihchiat hnga. Tahchunhnak ah mu har lengmang ten laksawng pakhat kan pek cu mu kan pek i ka hmai bak a hi angki te hna hi hei ti law an petu pa khi an petu nu khi zeitluk in dah a ngaihchiat hnga. Nan thei lo cu dawtmi hna. Hi tluk in hi dirhmun an phaktertu hna Bawipa si ko lo maw? Bawipa tong se ka ṭhawnnak ka phan timi ahohmanh nan um lai lo. Ka fimthiamnak New Zealand ka phan timi ahohmanh nan um la lo. Hi ka chungah hin dawtmi hna ka fim ka thiam ruangah ka phan a timi nan um hmanh ah fimthiamnak cu Bawipa nih an pekmi si lo maw? Cucaah cu ahohmanh keimah ṭhawnnak thawng ka phan, keimah fimnak thawng, keimah tangka teng ka phan timi a chim kho dingmi ahohmanh kan um lo. Pathian zaangfahnak lawng tein kan phan dih. Pathian a vel thawng lawng tein kan phan dih. Hi dirhmun kan phak khawhmi Pathian a vel thawng lawng tein si dih. Ai uah ngam ding zong kan um lo. A phunzai ngam ding hrimhrim khi kan si lo. Na phunzai ahcun dawtmi hna Bawipa zeitluk thla ngaihchiat hnga. An damter ko tahchunhnak ah doctor te bak hmai ah khin eh ka thi ko la ka ti ka ah kan damter ko an ti hnga. Doctor nih van zoh ah kan damter ko an ti hnga cu mu mah bu zong ka thi ko hnga ka ti. Doctor pa ing na puanh tuk la. Pathian hmai ah ka dam kho la lo, ka dam kho la lo ti. Tuak hmanh u. An damtertu hmai bak ah dakaw ka dam kho la lo, ka dam kho la lo na ti cu tuak hmanh. Pathian zei na rel lo si cu. Ka dam kho la lo timi te hna chim hlah u. Bawipa an damter khotu hmai te hna i ka dam kho la lo, ka dam kho la lo na ti cu na Pathian khi dawh zeihmanh a tuah kho lomi bantuk na chiah ti he khah cu. Zai hlah u, ka dam kho la lo ti hlah u, kei thleng kho la lo ti hlah u, nangmah thlen hna cu Pathian ei harh lo. A bia ka khan an thlen khawh tukmi na si. Hallelujah. Cucaah cun dawtmi hna, na fah bu te khan Bawipa kai lawm tuk. na in khawh la na ka ti caah pei na ka pekmi zawtnak a si cu kai lawm tuk ti cang. Bawipa nih ni in khawh la an ti caah dawh a onh cu. Dawtmi hna, ni in khawh lo dingmi na cungah tlunter lo. Cucaah cu a pumfakmi vialte, zawtnak fahnak tongmi vialte hna zong Bawipa nih a in khawh la, a tuar khawh la an ti caah dawh an onhmi hna si cu. A ing kho la lo, a tuar kho la lo an ti ahcun an tonter ṭung lai lo. Bawipa, nangmah nih na ka pekmi zawtnak si. Mu, kai lawm tuk. Hi chung tuar khawhnak tu na ka pek lai ti ko hna usih ca. I lawm ko hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Phunzai ding um lo. Cucaah cun tuzan thawk in cun zai ti hna hlah usih. Lawmhnak tu chim hna usih. Lawmhnak na chim lai. Pathian nih khuaruahhar in thil a tuahmi na hmuh lai. Nangmah na nunnak an thlen rih lo hmanh ah mu a rau la lo, a rau la lo. An thlen hrimhrim ko lai. A hnu ah cun an thlen hrimhrim ko lai. Mu. Na dirhmun thlennak kong ah thla na cam. Na dirhmun a thlen rih lo hmanh ah mu kha na dirhmun hmang in khan Bawipa nih nangmah an thlen ko lai. Cucaah cun lawmhnak chim hna usih. I lawm hna usih. Mi nih bawmh an i halmi te hna khi zai hlah u. Mi bawm khotu dirhmun na dirmi cungah Bawipa tu i lawm. Aw, hi dirhmun ka phakmi hi keimah ca lawng i chiah ding si ṭung lo. A herh baumi pei ka pek ve hna awk a si cu. An kan hal ah khan zai hna hlah usih. A tangka cah rumro, a tangka cah rumro. Bawmh hal rumro, bawmh hal rumro tin hna hlah usih. Mi bawm khotu dirhmun na simi hmanh kha thluachuah ngan tuk si cang. Mu mi nih bawmhmi si lo, mi bawm khotu kan simi hmanh kha thluachuah tuk si cang. I lawm hna usih. Kei cu dawtmi hna, mi nih an ka peknak hmanh keimah nih ka pek han kai lawm deuh. Pathian nih a ka theih. Mu thawhlawm ka pek han kai lawm tuk. Thawhlawm Bawipa ka ti cu mu thla ka cam. Dollar ah khin zakhat ca khi a ngan cem si cu mu. Bawipa ka ti. Thawhlawm ah hin cun zakhat pek kan duh ka ti. Nangmah nih cun na ka pekter khawh fawn ko ka ti. Mu kai pumh chiar te thawhlawm ah dollar zakhat ka thlak lai ka ti. Norway ka kal si le Norway cu a sang cem ka thongkhat si rua ti. Thongkhat ka ka hi hmuh le mu. Thongkhat Denmark zong si ko. Tangka lakah thawhlawm ah cun a sang cemmi Bawipa kan pek lai ka ti. Makha ka pek ah hin mu thawhlawm te kai tle ahin Bawipa kai lawm tuk ei ka ti. Pe khotu thawhlawm a pe khomi te nangmah thong ka si khawh ca hin kai lawm tuk ka ti le thawhlawm ka pek hin kai lawm tuk. Cun mindang ka bawmh khawh hna zong kai lawm tuk. Oh Bawipa nangmah nih anmah bawmhnak caan ṭha na ka on piak. Kai lawm tuk ka ti i mi nih an ka peknak hmanh khin keimah nih ka pek hnak hin kai lawm deuh. Atu cu si ti lo cu. Mi nih a kan pek ah kan i lawm cu. Kanmah pek ah kan i lawm ti lo cu. Laimi cu kan ngamh sang ve thawhlawm zong hi kan nek ko a bawm chungah. Nan nih cu ka thei lo. Nan nih bu cu nan hmang lem lai lo mah tiang kha cu te Pathian biatak a thei tuk cangmi nan si lo mu. Tlak ah khat si le atu live khin nan kan zoh ahcun nan hmuh ko la. Veite khi thawhlawm bawm te kan chiah khi aw. Kan upa kha ra le hitin van chuah le fangkul se a zoh le e ati e ati le a chiah le fang hra le fang nga pakhat ai lak 20 chiah ai sop ko cu. Thawhlawm kha fang nga fang 20 a chiah le hlei nga a lak ṭhan. Ka lau tuk, zeidah ami a lak nga ka ti ka zoh le hlei nga a lak, fang nga ka rak chiah mi si. ECC tak khi suri a chia mana kan ECC tak kan azar ban che le fang ku sa hei nek le hlei nga cha hei set ṭha le hei ṭhu diam ko. Kha zaangfahnak ten bia kan hal tuah hna lai. Ka zai bak ko timi kan kut thlir usih. Pathian hmai ah lih lo ten. Okay. Ke lom. Mah ruangah si lai. Zanlei tiang thawngṭha ṭha te kai timhmi bak maw? Tuak hmanh u ṭha tein kai tim. Bawipa nih a si lo. Hi tu hi chim hna. Thluachuah um lo ti chim hna. Phunzainak thluachuah um lo ti chim hna te. Dawtmi hna, Pathian nih thluachuah pek an duh hna cang caah a si lai cu. Pathian nih thluachuah pek an duh cang hna caah khan thluachuah khamtu cu hihi dawh a si ti an theihter hna cu. Hallelujah. Bawipa nih an dawt tuk hna. Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih an dawt tuk hna caah a lam kip in thluachuah pek an duh cang hna caan ka fale hihi cu thluachuah a khamtu si ee thluachuah dawntu a si ee ti hi tuzan ah Pathian nih a bia hmang in a kan cawnpiak mi si. Cucaah cun tuzan thok in cun aho hmanh kan si ah mu zai ti hna ka zai timi nan kut thlir mi ka van thlir ṭhan ta hmanh u lih lo tein. Okay, kha kai lawm tuk. Asia cun kha nan kut van chia cang ko u. Kha ka nu nang zei bantuk a thlen na phunzai mi si ka khat tein? Oh. Tu tu zar chungah ka tong mi mu. Um, ka bawt nu nih ka rian ṭuannak ah khan keimah ka si ka si lo mi kha mi nih an an ka ve le a si an ka ti le ma kha ai keimah zong hohmanh he cuti ka ti ka ti ka ti bal hna lo te, cuti an ka ti ka ti le fapi cu mirang holh ka thei lo le ka thiam lo le ka zai tampi cu ka zai lo, tlawmpal te ka zai. Ka thiam lo ruang khi si holh ka zai tuk la. Mah kha atu tiang hi ka lungdam lo le thongtha na van chim ah khan ka lung piang tuk le ka lung fiang tuk le kai lawm tuk. Amen. Bawipa cu chom pe seh. Ka nu nang te na kut thlir mi nei tel ve ko lo maw? Ai kai tel, okay. Zei thla na zai mi? Ka fa leng a chuah i a lawi zok lo ah hin ka zai tuk. Na fa leng i chuah i na lawi lo hin na zai tuk. A lawi zok lo ah hin. Oh, zan khi a ken kipa khin a va vak la le mi he nan vai vualan vai si la khi ka phan tuk. Ana ji tem a tlun hla a lawi hla a tlin hlan a lawi lo ahcun a rauh deuh ahcun he inn chungah keimah lawng ka zai. He tiah phone ka chawnh. Khoika hlan na um ka ti. Na lawi deng ma lawi deng lo a rannak in lawi ka ti le he tiah ka zai hnawh. A lawi in ka zai hnawh ri. Na zai ti la ma? Zai ti la lo. Bawipa thluachuah in pe seh. Na zai thawng in khan na fa ai thleng la lo. Zai ti hlah, thla campiak. Bawipa a kalnak ah huppheng ko. Na thisen ṭhawnnak ka tuam. Ṭih a nungmi chung ka fapa khamh ko. Luatter ko ti tuah thla na cam lai. Na zai caan kha thlacam caan ah va thleng cang. Jesuh min thluachuah na kan pek. Ka au thla ka zai ti rih mi kha. Ka pa lei pakhat ka van ka pa. Ka nupi ka nupi si ah khan hin ka ri kan tuan lio khi ka nupi si le ka zai ma kha pum na le zong ka thing ngai le in le ka phan le pum ha ka ra lai lo ama su ka thing ngai ve ka ti. Atu thong tha ka thei le ma kha ke ma zong ai ke ma chak si ka ti kha ka zum ve cang cu kai lawm ngai. Ka zai ti lai lo. Oi mu kan chim hna la mu. Nuva nan si caah ka van chim la mu. Kei le ka dawt kha thlacamnak tlang cu rian tam tuk le khi recycle khi leng ah va hlonh si a tam tuk dah khan vai dawtmi hong ka bawm ve tu ni cu hong ka zul a ka ti le e ka ti le ka zul a lin tuk ṭhek zat cu motor ka AC kan AC kan chuah le ka ṭhu ko le a chuak le ka huam bak lo le ka ṭhu ko a tuah le mak ka hei zo le a dih lai khin e ka dawt nih a ka sawm cu mi a tam tuk hong ka hong ka motor cung hong ka ṭimpi tiah mi a ka sawm mi si ya mi ka chuah lo ka ṭhut ko ka thut ni hi ka ti cu aw le ka van chuah ah khan cun pakhat te lawng khi tang cang le ka hei ka le dawt mi ka chiah dih cang a ka ti. Kan hei phan le recycle thletnak a ka bawmh cang la ka ti. Ka phan le ka ṭhu hoi le ka chuak hoi ti lo, a phung a tam tuk ka ti le ka chuak ti lo. A tlawm pa ka ruat ṭhan, mah tluk bawmh a ka hal mi te cu chuak ning ka ti ahcun a dih deng hoi cang la, a dih hei ti ko si mu. Mah khan kan lawi le dawt ka ti hoi te nupi thuthu ngeih hi a har tuk maw ka ti le ka dawt nih a ka lehmi cu ya jem chungah pei hneksaknak a phunphun nan cung i tlun tikah mi van ṭha i rel u ti kha. Hneksaknak a phunphun, a phunphun pakhat lawng si lo, hneksaknak a phunphun nan cung i tlun tikah mi van ṭha i rel u ti le mi van ṭha ka si ko hi ka dawt a ti. Ma bak cu kan ning a zah tuk ning hi. Mah bak kan fal hram ka van i thok pah ve cang. Mah lio khan ka chim la mu zai sual seh law ah nangmah bantuk nupi hi san zong na tlai lo hong ka ti selaw ka nuar la le a piah tana kho tuk la mu ka hei thathu thle ah kan ti asinain a tonmi kha phunzainak si loin Pathian bia tun a leh cu kha kha kai lawm Kha kukhe nu na kut na thlir ve. Zeidah nang na zai ve? Zai cu ka hmang bak. I ka fale khi keimah ka duh ning in an um lo ah khin ka zai cem mi si. I ka tahchunhnak ah phone chia cang uh ka ti an chiah lo te. Ma cun thil hi ka chiah ning tein an chiah ṭhan lo si ah khin cun khi ah khin cun ka mak tuk ka zai tuk cang. An ka theih zong theih lo zong hin ka zai lengmang. I a fawinak ka chim ahcun keimah ka duh ning in an tuah lomi cungah khan ka zai zungzal. Na zai ti la ma? Ka zai ti lai lo, kai zuam lai. Thluachuah tu pe hna, zai hlah, thluachuah tu pe hna. Mu na sim hmanh ah zungzal um la lo. Bawipa min thluachuah pe hna. Hodah kut thlir rih mi? Okay. Kha ku nu nang ta. Kei cu kan pa hi bawngbi i phuah bak i fim lo bak i ai phuahnak bak a si. Kha bak ah khan ka zai tuk. A ngah bak lo kha khan cun kha khan ka fale kha thil fim u tin chia hlah u ka ti an duh lo ah khan ka zai. Nan pa farual in hin ka ti kha kha tuizan thawngṭha na van chim ah khan ah keimah bak pei ka rak si hi ka ti. Ka lung kha a piang tuk cang. Pathian nih a ka bawmh lai i ka tuah kho fawn lai zai ti lo ding in. Hallelujah. Te atu cu na duhnak paoh i phoih hei te ko cang. Ka Bawipa thlacam ve seh upeng te. Zai ve maw? Zai ve ko. Kei ka zai mi khi cu vai ah Khi rian hna ka van ṭuan, ka lawi ka rawl hna van ṭam pah ka tla cu kan ka fale kha nu lawng te cu ka neih hna la zami lawng te cu an si. Ka rawl ṭam hi rawl van ka tuah piak u ka van ti an ka tuah piak ngap bak lo khin cun nan tuah la ma keimah in kha kai tuah la ka ti. Ma khin ka zai hnawh piak hna nu mah mah vialte ummi rawl nan ka tuah piak lo ka ti. Ka zai hnawh piak hna ma kha ka si ko. Zai ti la ma? Zai ti la lo. Bawipa thlacam pe seh. A kut thlir rih mi. Okay, ka pa ka van hal ve la. A zai ding cu kan ruat bak lo nain. Atu cu Bawipa thawng in a tlawm deuh cang. Ka huam pa ve ti lo le. A tam tuk re. Mata khan tu cu tlawmpal te khi ka sum deuh cang. Ka zai cu ka zai pa rih ko. Zei bantuk ah thlen na zai? Ka ka fa la siseh ka duh lo ning bia an chimmi kha a dik lo. A dik lo ke hei ti hna la mah khan biatak te khin ka lung fak lai ka zai. Tu cu Pathian bia tu na chimh cang hna la maw? Keimah nih ka duh lo ti nak hmanh khan mah bantuk in Pathian bia tu khan nan ratpi a hau. Oh, ka ku te. Na kut na thlir ve ko kha te. Keimah cu pupu na nue ka ti la cu nik ni zan kha na pumh ding kha ready tein kan rak um dih cang cun kan pa kha rian a ṭuan le mah kha a hong lawi kha van i rian ran deuh ti van i kholh zok ka ti ani toilet ah sau deuh rak ṭhu ka zai cemam le ka zai tuk na khan ka thin kha hang le ka luki a kai ka luki a kai ma kha ka lu a fah tuk na ruah lo pin khan khan ka lu fak ko khan kai pum kho ti lo ka ra kho ti lo le a pahnihnak ah atu tu chunia ka fale breakfast ka tuah piak hna ma kha cabuai ah anu kha fim cang nan ei din na fim cang aw ka ti ma kha a fim lo ka zai anu hiti um ka duh lo ma te khan na tuah ta ka za a ka zau khin a lungking sai lo mun tu khan a ka zau ma kha aw tuni na van chim mi kha keimah he oh Bawipa nih tuzan he keimah pei a ka cawnpiak ko hi timi kha thazaang ka ngah le kei zong rem khawh kai zuam ve la timi kha Bawipa thluachuah pe seh. Ai ngei tuk i a zainak ah i pum kho ti lo. Ka zainak ah ka luki a khai le ka lu fak le kai pum kho ti lo te. Zai kha a miaknak zeihmanh um lo. Thluachuah sung tak cu zan khatnak thawngṭha sung ko. Kan zai mi nih hin zeihmanh thil khi a ṭha le ṭhalo tinak hmanh in mah hi ka zaimi nih hin zeidah a chuahpi lai timi kan ruah hau. Thlarau lei ah puitlin na duh ahcun mu na tuahmi a ṭha ma ṭha lo timi ti hna khi kei cu bia an ka hal ah khin zia zudin a ṭha ma ṭha lo hei ti bantuk mu oh zudin a ṭha ma ṭha lo ti hal hau lo zu na din ah zeithlah chuahpi la ma cu zoh ko mu kuak zuk a ṭha ma ṭha lo aw kuak na zukmi nih zeidah a chuahpi la a chuahpimi kan zoh hau cu zeidah a benefit um zeithlah a miaknak um kan zaimi nih teh zeidah miaknak a chuahpi miaknak a um lomi kha tuah hau lo cu dawtmi hna nan kan zaimi kha zai lo in Bawipa Jesuh kai lawm tuk kan ti ahcun mak kha dawh thlaici kan rak tuh cu bia hi thlaici si ti cu kan hmur kan Bawipa Jesuh kai lawm tuk tiah kan rak ti mi te kha dakaw Bawipa nih thluachuah le kan nunnak ahcun lawmhnak a kan pek cu cucaah cun dawtmi hna tuzan ah phunzainak thlaici tuh ti hlah Bawipa Jesuh kai lawm tuk timi thlaici tu tuh cang hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna kan dihlak ta cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah.